Já, klukkan er orðin rúmlega 5 og við ætlum að setja hérna fund bæjarstjórnar Grindavíkur númer 471 sem haldinn í bæjarstjórnarsal og hingað eru mættir allir bæjarfulltrúar ásamt sviðsstjóra skipulagssviðs, skipulags- og umhverfissviðs. Fyrsta mál á dagskrá er félagsleg heimaþjónusta og gjaldskrá. Það eru gerðar breytingar þar vegna breytinga hjá Tryggingastofnun. Þetta kallar á endurskoðun á okkar gjaldskrá vegna breytinga á ellilífeyri sem áður var sérskilgreindur en er það ekki lengur. Bæjarráð hefur tekið fyrir málið og leggur til við bæjarstjórn að samþykkja ákveðið gjald fyrir heimaþjónustu fyrir þetta ár og feli síðan félagsmálanefnd að vinna verðlagsgrundvöll til framtíðar. Það er lagt til að gjaldið verði ákvarðað 1250 krónur fyrir hvern unnin tíma en það er 4,5% hækkun eða hækkun 54 krónur. Ég býð orðið laust ef að fundarmenn vilja tjá sig. Gjörðu svo vel, Ásrún. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vildi kannski bara upplýsa ykkur ef þið hafið ekki tekið eftir því í fundagerðum félagsmálanefndar að félagsmálanefnd tók þetta mál fyrir og við vorum sammála þessar 1250 krónur en lögðu það einnig til að þessi gjaldskrá yrði bara unnin eins líkt og aðrar gjaldskrár í fjárhagsáætlunar vinnu, ár hvert. Ég vildi bara upplýsa ykkur þetta. Takk. Takk fyrir það, Ásrún. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs? Og ef ekki, þá ætla ég að bera það upp við fundin hvort þeir eru sammála tillögu bæði bæjarráðs og félagsmálanefndar 4,5% hækkun á félagslegri heimaþjónustu. Þeir sem eru sammála því rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það annar mál á dagskrá sem er fjarskiptamastur við Hópsnesvita. Umsókn leyfi til þess að reisa þar 30 metra stálmastur. Það er Neyðarlínan sem óskar eftir heimild til þess að reisa þetta mastur við hlið Hópsnesvita til að bæta neyðar- og öryggisfjarskiptakerfi, auk þess að skapa möguleika fyrir fjarskiptatæki og til að bæta farsíma og netþjónustu. Skipulagsnefnd er búin að taka þetta erindi fyrir og leggur til að þessi byggingaáform verði samþykkt með fyrirvara að settir verði skilmálar jarðrask og frágang til að tryggja að umgengni á framkvæmdatíma verði til fyrirmyndar. Einnig að fyrirliggi jákvæð umsögn Vegagerðarinnar og Samgöngustofu ásamt leyfi landeiganda. Það kom fram í þessum gögnum að þetta mastur er helmingi hærra en vitinn sjálfur. Já. Viltu bæta ykkur við þetta, Ármann? Nei, þetta er bara vel útlistað hjá þér, sko. Já. Það eru ekki einhverjar spurningar, þá... Við ræddum það aðeins, ég ætla bara aðeins að bæta því við vorum aðeins að velta fyrir okkur að því að þessi umræði hefur farið fram áður að reyna að koma upp þokkalegum fjarskipta búnaði þannig að við séum nú vel tengd á svæðinu. Hvort að þetta bjóði upp á möguleika til að bæta til dæmis 4G eða? Já, þetta mun alltaf bæta fjarskiptin á þessu svæði og í kringum mastrið og vonandi bara í bænum líka. Já, akkurat. Orðið er laust. Gjörðu svo vel, Marta. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég sjálf sitt í skipulagsnefnd og tók málið fyrir þar og minn varamaður í umhverfisnefnd og fór einnig málið þar og það sem þetta fór í gegn án athugasemda. Á fundi í gær þá komum samt upp umræðan að þetta væri kannski leiðilega nálægt vitanum, þannig út á Hópsnesi. Var það eitthvað rætt eða skoðað hvort það hefði mátt hafa þetta aðeins fjær honum eða var þetta, getur farið kannski aðeins yfir staðsetninguna, Ármann? Sæl, ágætu bæjarfulltrúar, forseti og aðrir. Nei, það var ekki rætt. Þeir eru óskætti að fá að nota líka vitana hluta. Geyma eitthvað búnað og svo þurfa þeir að komast í rafmagn og annað. Þannig að þetta helst svolítið saman. Það var ekki rætt, nei.
umsóknin tekin fyrir sem byggingarleyfi og þegar framkvæmdaleyfi eru tekin fyrir þá getum við nýtt alls konar skilyrði í og við en ekki við byggingarleyfi, það svona ekki venjan, en hins vegar þar sem það ekki beint skipulag á svæðinu þá leyfum við okkur ekki setja skilyrði fráganginn þrátt fyrir að þetta sé ákveðið bara byggingarleyfi. En nei, það var ekki rétt sérstaklega að velja nýja staðsetningu. Takk fyrir þetta, Ármann. Fleiri sem vilja taka til máls, gjörðu svo vel, Palli. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er erfitt að segja nei við neyðarlínuna sem hún að bæta netöryggi og öryggi yfirleitt fyrir vegfarendur og okkur íbúana. En við gerum okkur alveg grein fyrir því að þetta er svona ákveðin sjónmengun og okkar útivistarperla verður kannski ekki alveg söm. Vitinn verður ekki alveg eins flottur með þetta mastur hérna við hliðina. En svona er þetta nú að það takast alltaf á þessi í umhverfismálunum að viljum við fara inn á óraskað svæði. Það er svolítið, það eru margir viðkvæmir fyrir því að fara inn á óraskað svæði, sérstaklega á óraskað hraun. Þannig að valið er kannski viljum við fara raskað hrauni fyrir svona mastur eða viljum við fara inn á raskað svæði sem verið er að gera þarna og þar er vitinn fyrir hendi og eins og kom fram hjá Ármanni að þá er verið að nýta þarna mannvirki sem fyrir eru. Þannig að hérna, ég sé fyrir mig að ég get nú ekki annað en verið sammála á þessu þó að þetta sé svolítið tvírætt að þetta er það hátt. En kannski verður þetta kennileiti þarna fyrir sjófarendur líka að þeir sjá hann kannski aðeins fyrr. Það verður sterkt ljós á þessu. En mér langar kannski að spyrja Ármann með nú er þarna loftlína í Vitann. Nú er rafmagnslína þarna gamlir staurar og þá hvort að þeir ætla að nýta þá leið eitthvað fyrir kannski ljósleiðara eða lagnir í þetta mastur eða hvort að það verður einhver speglun þá og hvort að það komi þá frá Þorbirni, hvort að sé einhver þannig tækni í þessu. Takk fyrir Páll. Nei, ég get eiginlega ekki svarað þessu og gerir mér ekki alveg ég gerir samt ráð fyrir að þau þurfi ljósleiðara í mastrið en þeir koma til með að nota rafmagnið og annað til þess að halda spennu á mastrinu. En ég gerir fastlega ráð fyrir því að í framhaldinu eða í framtíðinni komi ljósleiðari í mastrið þar sem að það er verið að streyma það á 3G og 4G. Takk fyrir þetta, Palli og Ármann. Fleiri sem vilja taka til máls, gjörðu svo vel, Hjalli. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég get svo sem tekið undir það sem hér hefur verið sagt. En þetta er öryggismál og ég mun klárlega styðja við nefndina að þetta verði þarna. Það þarf að fylgjast náttúrulega með þessu jarðraski, hvort það verði farið vesturleiðin eða austurleiðin að þessu. En þarna er nú tiltölulega, fóturinn er gerður, það er þarna vegurinn við hliðina og við kannski munum eftir umræðinu þegar átt að fara að setja mastur á gamla símstöðvarhúsið. Það olli deilum, en við vitum líka að þetta er framtíð, við verðum að fá endurvarp. Og ég held að þrátt fyrir að Hósnesi sé náttúrulega fallegt útivistarsvæði þá tökum við örygginu framar og við horfum kannski framhjá þessu og sjáum Vitann og þessa vegur þarna í kring og horfum framhjá þessu. En þetta er nú gert til öryggis þannig að
ég mun veita þessu liðsinni. Ég bendi líka á að það er annar fallegur staður vestan við Grindavík, þar er ansi hátt mastur. Ég tek aldrei eftir því, ég er nú yfir að horfa á sjóinn og garðana og það, ég sé það frekar. En það er líka nauðsynlegt. Takk fyrir þetta, Hjalli. Ég ætlaði nú aðeins að setja sjálfum að mælendaskrá. Það má alveg búast við því að þegar það er verið að reisa svona mastur og tala nú ekki á svona útivistarsvæði eins og Hópsnesi að það kunni einhver að hreyfa við mótmælum. En við þurfum líka að spyrja okkur hvort við þyngra, hvernig viljum við hafa þetta, hversu aðkallandi er að hafa þessi fjarskipti í lagi. Við viljum ekki reisa þetta innan byggðar eða nálægt íbúðarhúsum, hvar ætlum við þá að hafa það? Ég held að eins og Hjalli segir að þetta er náttúrulega eitthvað sem við munum að sjálfsögðu venjast, en ég mun fyrir mitt leyti samþykkja þetta og styðja við það sem nefndirnar hafa verið það sem þær hafa sagt um þetta mál. En Palli, þú varst að biðja um orðið. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, já, ég glemdi nú að nefna áðan að ef ég man rétt að þegar við vorum að ræða þetta mastur við símstöðuna inn í miðri byggð að þá höfum við nú eitthvað verið að reyna að benda mönnum á að hvort það væri ekki hægt að fara eitthvað út fyrir með þetta og einmitt á þennan stað þar sem þetta myndi þá nýtast fyrir Suðurstrandarveginn og nýtast víðar og ég held að það sé alltaf að menn hafi það í huga ef ég man þetta rétt þá erum við ekki búin að afgreiða leyfi til Mílu fyrir fjarskiptamastur hérna inn í bænum að hvort það sé ekki hægt að samnýta þetta eitthvað að menn geti þá verið á sama stað og þannig að svona hafa það allavega á bak við eyrað og svo varðandi sko ljósleiðara eða lagnarleiða þá er þetta náttúrulega þessi lína, þessi gamla loftlína er mikið lítið þarna núna. Þannig að það yrði nú alveg myndi vega það uppeldi þetta mastur ef að það kæmi þarna strengur í jörð og þessi lína færi. Þannig að það er svona margt bæði, það er margt jákvætt við þetta og þó að sé einhverjir neikvæðir punktar. Takk fyrir þetta, Palli Jói. Ég tek undir það sem þú ert að segja. Við ræddum þetta líka hjá okkur á fundi í gær hvort það væri ekki hægt að samnýta þetta út af umræðinu sem átti sér stað varðandi mastri sem Míla óska eftir að fá að reisa við gömlu símstöðina. Þannig að það væri náttúrulega frábært. Við þurfum ekki að vera með mörg stór möstur á svæðinu. Ef við getum nýtt þetta á þessum stað og í þessu mastri þá er það bara hið besta mál. En eru fleiri sem vilja tjá sig um þetta fjarskiptamastur við Hópsnesvita? Ef ekki, þá ætla ég að bera erindið upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru sammála skipulagsnefndinni að bygging áform verði samþykkt þó með þessum fyrirvara á jákvæðri umsögn Vegagerðar og Samgöngustofu ásamt leyfi landeiganda rétt upp hönd. Það er samþykkt samhliða. Þá erum við komin að máli 3 sem er deiliskipulag miðbæjarkjarna Grindavíkur. Mér langar aðeins að rifja upp bara svona söguna. Snemma á síðasta kjörtímabili var farið af stað í þessa vinnu þar sem við héldum íbúafund í Hópsskóla. Þar kom saman alveg hellingur af íbúum og unnu mikla og góða hugmyndavinnu undir sterkri stjórn Alta, en það ekki rétt hjá mér. Úr varð skipulag sem gengur út á það að sveigja niður Víkurbrautina að Ránargötunni þannig að það verði svona eiginlega megin æð þannig að það beinist svona umferðin niður Ránargötuna. Síðan eru þetta 9 reitir sem þegar er farið að spurjast eftir, skils mér. Þetta skipulag var farið af stað, það var búið að fara í ferli en hefur legið í smá dvala þannig að núna erum við að taka það upp aftur og ætlum að auglýsa það að nýju og það eru svona ýmsar skoðanir í gangi um þetta skipulag og mig langar bara að bjóða orðið laust. Vilt þú koma eitthvað upp og gera eitthvað sérstaklega grein fyrir þessu? Þú ert velkomin í pontu, gjör svo vel. Já.
Já, eins og Kristín María talaði áðan þá var skipulagið unnið á árunum 2009, 2010, 2011, svona það bil, og svo var það kynnt á árunum 2012, 2013 með skipulagslýsingu og einnig kynnt samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Þetta er svolítið umfangsmikið skipulag. Ég myndi segja að þetta væri, já, þetta og hafnarskipulagið væri svona 2 þyngstu skipulögin í bænum. Nýbyggingareitir eru þá í heildina 6.500 fermetrar sem eru bara töluvert. Og það er þá, af því eru þá 25 íbúðir og 2 einbýlishús, en restin er þá atvinnuhúsnæði. Megin inntak deiliskipulagstillögunnar er að skapa umgjörð lifandi miðbæ í Grindavík og blandaða starfsemi, verslun, þjónustu og íbúðir. Það er skal ég segja, lögð áhersla á uppbyggingin falli vel að því byggðarmynstri sem fyrir og gert ráð fyrir að nýbyggð verði að mestu 2 hæða hús, en í stöku tilfellum er þetta brotið upp og heimilaðar 3 hæðir og svo 1. Einnig er lögð áhersla á að auka umferðaröryggi í miðbænum og draga úr umferðarhraða og gera gangandi og hjólandi vegfarendum hærra undir höfði. Það sem við liggur fyrir okkur núna er þá að auglýsa skipulagið að nýju með smá breytingum þó og hefja ferlið þá upp á nýtt. Það sem til að deiliskipulagið er auglýst eins og var gerð árið 2013, þá má ekki líða meira en ár frá því að hún er auglýst í B-deild Stjórnartíðinda. Í þessu tilfelli þá leið meira en ár og einnig hafa átt sér stað smá breytingar á deiliskipulaginu sem að mögulega kalla þá á endurauglýsingu. Og ég kannski bara set stopp núna og ef það eru eitthvað spurningar þá bara gera svo vel. Takk fyrir þetta, Ármann. Já, gott að benda og það voru gerðar athugasemdir og reynt að koma til móts við það sem hægt var. Þetta er skipulag sem er gaman að sjá svona myndrænt, þannig að það mun væntanlega birtast á vef bæjarins, þannig að fólk getur kynnt sér það og sé hvernig þetta liggur allt saman og rifjað upp. Þeir sem að þegar kynntu sér þetta fyrir nokkru síðan, en orðið er laust. Ef að fundarmenn vilja taka til máls, gjörðu svo vel, Palli. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég fagna þessu að þetta skuli nú vera komið á þennan stað og trúi því nú að þessi vinna verði nú kláruð. Ég tel það alveg tímabært að það sé tímabært að fella úr gildi það skipulag sem er í gildi núna 5 hæða glerhýsi á festisreitnum. Þó það væri nú ekki annað. Þannig að það er búið að leggja alveg gífurlega vinnu í þetta mál. Það er búið að halda íbúafund eftir íbúafund og skipulagsnefndir, alveg nokkrar nefndir unnið að þessu máli og þetta er svona niðurstaðan. Auðvitað er það grátlegt að þetta skuli vera komið aftur á byrjunarreit, það þurfa að fara í gegnum auglýsingaferlið aftur en það kannski bara heldur áfram að laga þetta. Nú þessi gatnamót þessu erfiðu gatnamót við braut og milli brautar og festis, að þá sé ég svo sem ekki að það sé framkvæmd sem verður farið í núna alveg á næstunni. Þannig að það eru aðrir reitir sem er svona kannski meira mikilvægt að klára og nægur tími þá til þess að gera einhverjar breytingar á þessu aftur. En þetta svona
ef ég man rétt þá var þetta mjög svona samdóma niðurstaða bara vel skipulags og hérna frábærs íbúafundar þessi mál, það sem kom klárlega vilji íbúa að tengja saman þessa tvo miðbæjarkjarna. Menn voru svolítið að þrátt það hvað væri miðbær Grindavíkur, hvar væri hjarta Grindavíkur, er það hérna í kringum Festi eða íþróttamiðstöðina eða er það höfnin. Hafnagatan getur nú verið mjög skemmtileg og skapar stemming þar. Þannig að þetta var mjög skemmtileg niðurstaða að tengja þessi hjartahólf saman, þessi tvö hjartahólf. Og eins var það talsvert rætt og höfðu margir orð á því að svona beina umferðinni niður á Höfn þegar að menn kom inn í bæinn að í staðinn fyrir að beina að hún færi beint niður Víkurbrautina og fram hjá skólanum að þá væri það svona skemmtilegri stemming að fara hérna í gegnum miðbæinn og svo niður á Hafnarsvæði sem við erum nú alltaf öll mjög stolt af. Og flestir ferðamenn koma niður á Höfn og leita niður á Höfn þegar koma í svona bæi. Þannig að ég vil bara þakka þeim fjölmörgu sem hafa komið að þessu skipulagi og lagt ómælda vinnu í þetta skipulag. Þessa vinnu, það er alveg ótrúlegt og ég hefði bara aldrei trúað í hvað væri mikil vinna lögð í þessi skipulagsmál hjá svona sveitarfélögum. Hvað eru margar hendur búnar að leggja hönd á plóginn og eins líka og leggja þessu lið. Margar stundir, ólaunaðar og lítilaunaðar. Þannig að ef ég skildi það rétt þá er þetta nokkuð bara sameiginleg tillaga þeirra nefndar sem er núna og í takt við fyrri nefndir. Þannig að ég bara fagna því og mun bara styðja þetta mál. Takk fyrir þetta, Palli Jói. Orðið er laust. Gjörðu svo vel, Guðmundur. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég styð að sjálfsögðu að þetta skipulag fari í auglýsingu og íbúar Grindavíkur geta þá aftur gert athugasemdir við það skipulag sem hér verður auglýsað. Ég óttast svolítið að með þessum gatnamótum sem með þessu skipulagi á að búa til sé verið að búa til svolítið klúður hjá okkur í umferðarflæði. Fólk vonandi kemur til með að skoða þetta og sjá hvernig þetta lítur út. Ég hef og sé mjög oft hvernig umferðin er niður Víkurbrautina á morgnana. Það er megin straumurinn. Og ég er svolítið hræddur að við séum að búa til mikinn tappa sem að þar verður. Ég skil svo sem alveg röksemdina fyrir því að tengja miðbæjarsvæðið við Hafnarsvæðið, eins og það hefur rætt. En við erum ekkert að gera það með þessu móti eða einhverju öðru. Það er rétt sem Páll sagði hér áðan að það er ekkert verið að fara í þessa framkvæmd á þessum gatnamótum næstu, ég veit ekki hvað ég að segja, 4 til 8 árin. Því að þarna á að vera hækka götuna ákveðnum kafla og við gerum það væntanlega ekki fyrir umferðin, þunga umferðin er farin af þessu svæði og upp á Suðurstrandarveg. Þannig að hvenær við fáum fjármagn frá ríkinu í að klára Suðurstrandarveg og tengingu niður á Höfn, ég er nú ekki mjög bjartsýnn á það. Þess vegna hefði ég viljað bíða með þennan hluta af skipulaginu. En ég tek undir það að það er komið tími til að koma skipulagi á lóðir undir verslunarrými og þjónustu og íbúðir á svæðinu. En ég skora á fólk að skoða síðan skipulagið þegar það kemur á heimasíðuna. Því að það er þetta svæði með gatnamótin á
Ránargötu þá eða Víkurbraut og niður Víkurbrautuna frá Heiðarhrauni sem að mér finnst verða svolítið klúður. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðmundur. Marta, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Eins og kom fram áðan þá sit ég í skipulagsnefnd og gerði það líka á síðasta kjörtímabili og unnið því töluvert að þessu skipulagi ásamt öðrum nefndarmönnum frá öllum flokkum og hefur svo vinna bara gengið ótrúlega vel. Eins og Palli kom inn á þá var upphafið þessi íbúafundur þar sem eftir hann lágu fyrir svona í rauninni 3 meginmarkmið. Það var það að beina umferðinni fremur niður að hafnarsvæðinu heldur en að enda Víkurbrautarinnar, bæta aðgengi gangandi vegfarenda á svæðinu sem svo sannarlega má bæta úr og búa til svona aðlaðandi miðbæjarkjarna sem mörgum hefur fundist vanta hérna í bænum og með þessu skipulagi finnst mér að við náð þessum helstu markmiðum sem við lögðum upp með. Get alveg tekið undir það að þetta vinnur fremur með þeim gangandi heldur en bílaumferðinni en það var í raun meðvituð ákvörðun. Það var stefna sem var ákveðin og það var ákvörðun sem var tekin. En það ekki að segja að það hafi ekki verið kannað mjög vel. Það var farið í gegnum ákveðna umferðarkönnun og skoðað mjög ítarlega hvaða áhrif þetta myndi hafa. Og það var megin þá metið innan nefndarinnar en þessi stefna tekin. Vonandi verður þetta þá líka bara til þess að gangandi umferð eykst, akandi umferð dreifist betur bæinn og að fara ekki bara allir inn á þessa sannarlega góðu og greiðu stofnleið sem fer þvert í gegnum bæinn en gera hann ekki endilega öruggari eða meira aðlaðandi. Við höfum farið í gegnum þessa umræðu áður, oftar en einu sinni, oftar en tvisvar hérna í bæjarstjórn líka. Og það var alveg komið skýrt fram hver skoðun bæjarfulltrúa en ekkert hefur breyst innan skipulagsnefndar. Þar eru fulltrúar allra flokka algjörlega samstiga í þessu. Og jú, það hefur komið fram að það mun líða tími þar til að við förum í þessar vegaframkvæmdir en það liggur á í rauninni að koma þessum lóðum sem eru nánast tilbúnar í að þær séu aðgengilega fyrir aðalega sem hafa áhuga að byggja upp hér í Grindavík. Ég þykir algjör óþarfa að fara að bíða með hluta skipulagsins þegar í rauninni almennt séð mjög góð samstaða með það og þetta hefur verið vel og faglega unnið. Þannig að ég vil bara lýsa ánægju minni með þetta skipulag og að sjálfsögðu hlakka til að sjá hvaða athugasemdir koma úr þessari auglýsingu sem við erum að fara þetta ferli sem við fara í gegnum aftur. Og bara vonandi samþykki þetta til næstu skrefa. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Marta. Bara mjög gott að fá punktana frá þér varðandi svona upphaflegu hugmyndir og markmið með þessu skipulagi. Ég er sammála því að við töluðum það og höfum talað það áður hvað væri gaman að geta gert umferð bæinn aðlaðandi og öruggari fyrir þá sem eru gangandi og þá sem eru hjólandi. Mér finnst umræðan hringtorg á þessu svæði ekkert vera sérstaklega spennandi af því að mér finnst hringtorgin einmitt ekki gera gangandi og hjólandi vegfarendur auðvelt fyrir. Mér finnst það svona eiginlega bara svolítið snúast það hversu greiðlega akandi vegfarendur komast greitt Þannig að ég fyrir mitt leyti myndi vilja láta þetta skipulag fara eins og það af því að við erum líka að setja þetta í auglýsingu og þá koma athugasemdir og kannski verða athugasemdirnar þannig að flestir vilja bara ekki hringtorg þarna, kannski verða þannig að allir vilja fá hringtorg og halda áfram að keyra á bílunum sínum. En ég held nefnilega að bílamenningin hjá okkur gríðarleg. Við erum ekki á stórum radíus en einhvern veginn samt menningin þannig að við erum að skutla og keyra á og kannski af því að umhverfið okkar þannig að það kallar meira á það að við förum upp í bíl og keyrum á stað en þetta gæti breyst ef við reynum að vinna þetta þannig að það verði hægt að fara greiðlega sveitarfélagið og bæinn.
það er ennþá laust orðið. Ef að fleiri vilja tjá sig Það hefur hellingsvinna farið í þetta skipulag eins og Marta benti á. Búið að greina umferð og annað. Þannig að Spurning úr sal, hérna, hvenær var greint í síðustu könnun? Marta, þú Vitið hvað árið það er? umferðargreiningin. Já, munið hvað árið það var? Það var ekki fyrir þína. Ég fletti upp, sko. Já. Bara komið því til skila. Orðið er laust. Við vitum líka, mér langar bara aðeins að bæta því við, af því að við tölum oft Suðurstrandaveginn. Við erum náttúrulega með þungaflutningum svæðið og það gefur auga leið að þetta svæðið þarna sem við ætlum að þrengja, það býður kannski ekkert upp á það að við séum með mikla þungaflutninga þar, en það er gert ráð fyrir að það er ekki rétt hjá mér hellum og öðru. Þannig að það þarf að beina þungaflutningunum annað. Erum við að tala Hópsbrautina eða hvar erum við að tala um? Við erum að tala þá Suðurstrandaveginn og Já. hann kemur nýr spotti inn í bæinn. Já, ok, já. Fram hjá tankinum sem hefur verið að... Já. Já. Þannig að þungaflutningar færu þar inn upp Austurveginn og þar upp á Suðurstrandaveginn. Niður þá Nesveginn, ekki þennan Nesveginn, heldur þá... Nei, Það er 2 nesvegir. já. Ok, bara svona þannig að maður átti að sjá því hvernig umferðin breytist. Já, þá komið inn á höfnina austan meginn frá. Já, einmitt. Kannski Gjörðu svo vel, Hjalli. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hérna sjálfur tók ég nú ekki þátt í umræðum eða vinnu að þessu skipulagi og svona sitt sýnist úr hverjum. En mér líst nú svo sem bara vel á það að þetta verði auglýst og við fáum viðbrögð við því. Það eru svona skipta skoðanir um umferðaröryggi. Hringtorg, ekki hringtorg, þessi beygja kemur kröpp fyrir vinstri beygju og fram og tilbaka. Ég vil bara minna á að við skulum hugsa þetta vel og það kemur væntanlega í ljós í auglýsingunni og í ferlum þar að reyna að vinna þetta vel, að við lendum ekki í einhverju vesenni, mikill óánægju, við verum að taka tillit til allra þátta. Og ég er ekki sammála því að með því að breyta einhverjum umferð eða gatnamótum þá fækki bílaumferð í Grindavík. Það er ég ekki farin að sjá. Ég sjálfur er mikið á ferðinni á morgnana þegar skólarnir eru að byrja. Mér er bara ofbýður umferð fyrir utan grunnskólan. Það er svakalegt. Þannig að við verum að taka svona mið af því að bæði umferðin, það er að segja akandi og gangandi, njóti sem mesta öryggis og vissilega ásýnd og fleira. Það verður upp sjónarmið í sambandi við gamla bæinn, nýja bæinn, ásýndi niður Víkurbrautina. Við skulum bara vera vel vakandi og hlusta á fólk. Þannig að við getum síðan í framhaldinu svona tekið upplýsta ákvörðun. Ef að þessi hitapunktur sem ég kalla, gatnamótin, Víkurbraut, Ránagata, Heiðarhraun, ef að það er eitthvað sem er að veltast fyrir okkur og eitthvað vesen með til þess að máli með að halda áfram að ganga, þá gætu við skipt verkefnu þegar að því kemur til þess að það gangi upp að fara að koma út þeim lóðum sem allir eru sátti við að fara út. Verslunarhúsnæði, ég tala hérna B3 og 2, að það geti haldið áfram. Þannig við skulum bara vera vakandi fyrir því en kannski verða bara allir mjög sáttir með þetta og við getum bara fengið aðra ásýnd. Takk fyrir þetta, Hjalli. Fleiri sem vilja taka til máls áður en við göngum til atkvæðagreiðslu að auglýsa skipulagið.
Nú ef ekki, þá ætla ég að bera þetta, ég ætla að lesa hérna upp bara tillögu að deiliskipulagi fyrir miðbæ Grindavíkur er tekin fyrir núna að nýju. Skipulagið var auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga árunum 2012 til 13 ásamt því voru athugasemdir teknar fyrir og þeim svarað. Gerðar voru breytingar á skipulaginu til þess að koma til móts við athugasemdir, meðal annars er reitur af Víkurbraut 31 látin halda sér sem verslun og þjónusta. Einnig er aðkoma inn á sömu lóð látin halda sér að mestu. Skipulagssvæðið um 4,6 hektarar að stærð, nær frá Gerðavöllum í norðri og niður fyrir lóð Víkurbrautar 58 eða Landsbankans í suðri. Í austri nær svæðið yfir lóð kirkjunar og fylgir svo Stamphólsvegi að Gerðavöllum. Í vestri markar Víkurbrautin svæðið lóð Víkurbrautar 31 þar sem Albraut er hluti af þessu deiliskipulagssvæði. Og hér er lagt til að við auglýsum þetta skipulag. Já, gjör svo vel Jóna Rut. Forseti Ármann, ég er að veltaði fyrir mér Ármann, ef að athugasemdirnar verða allar sem snúa að þessum gatnamótum, engar athugasemdir með byggingasvæði þannig að þessi versluna reiti 1 og 2 og 4 held ég, síðan aðalega og með kringu festi. Er þá möguleiki á að splitta þessu í tvennt, skilur hvað ég meina? Þannig að við getum allavega afgreitt það að koma því í framkvæmd. Þessum verslunarrýmum sem ég held að liggi bara á að fara, hversu mikið vinna er að kostnaður eða? Sko þá myndum við vantilega vera að tala um það að breyta afmörkuninni, minnka þá skipulagið, skilja ég rétt? Já, minnka skipulagið, þá myndum við vantilega bara að auglýsa það að nýju, því að þá erum við með nýtt skipulag. Þannig að festi væri áfram sem það glerhýsi bara, þá væri á skipulagi. Það getur tekið að einn. Nei, ég er að hugsa sko ef að kemi, já, rífum festi. Það er líka fleiri möguleikarstöðir, þetta er ákveðið svona, hvað segja, þessi neðri hluti sem talar um er ákveðin svona stefnumótunar þáttur. Já. Og við stöndum nú hér og erum að gera nýtt deiliskipulag og gerum breytingar á deiliskipulagum reglulega og það er hægt að gera breytingar þá seinna meir þegar Suðurstrandarvegurinn verður færður. Já. En já, það er líka hægt að í ljósi athugasemda og þá er það hægt að gera breytingar á skipulaginu og minnka skipulagssvæðið en við myndum þá bara að auglýsa það að nýju. Ef það eru gerðar það miklar breytingar á skipulaginu þá þarf að auglýsa það að nýju. Já. Það mátt ekki auglýsa það, breyta því og samþykkja það. Nei. Það þarf alltaf að auglýsa það aftur ef að breytingarnar eru miklar. Ég var að hugsa bara því að þetta er búið að vera svo lengi og þetta er svo mikið að stoppa á þessum gatnamótum og náttúrulega ef maður hugsar, þetta verður mjög flott með upphækkun og þrenging og svona, og maður veit ekki hversu langt er Suðurstrandarveginn sko, ef það fara að leggja við erum alveg þvílíkt að þrýsta á núna að Grindavíkurveginum verður tekinn fyrir, þannig að maður veit ekki hversu langt eru þá í það að þeir fari í að loka áfanga Suðurstrandarveginum. Þannig að ef þetta er til þess að stoppa máli þá finnst mér þetta alveg pæling sko, af því að mann vill endilega koma þessum verslunarrýmum í bara að segja þetta. Já, ég held að skipulagið hafi verið unnið þannig að fyrst hafi verið tekið á þessum umferðarþáttum og svo hafi verið snýtt í kringu þá. Þannig að við erum þá að tala um allt annað skipulag ef það á að taka þetta sko. Og þá myndi ég telja að horfa á skipulagið þá bara í heild upp á nýtt sko. Þetta skipulagið hefur farið í gegnum stjórnsýsluna eins og áður og er samþykkt og á sínum tíma hefði náttúrulega verið hægt að auglýsa það bara í B-deild og þá væri það samþykkt. Það var ekki gert og gerða smá breytingar í millitíðinni og þá þarf náttúrulega að auglýsa aftur þó að það hefði ekki verið alveg víst hvort að þessar breytingar hafa orðið til þess en hins vegar þá leiði þessi tími og undirstrika þá vinnu sem hefur verið lögð í skipulagið. Það hefur verið lögð gríðarleg vinna bæði af sérfræðingum þá og eins Grindvíkingum og nefndunum og svona rauði þráðurinn í skipulaginu er þessi umferðardreifing og tengingin við hitt skipulagið. Hafnarskipulagið var unnið samtímis á þessum tíma og ef áætlanirnar með skipulagslýsingur á þessum tíma
þá gerðu það ráð fyrir að þetta væri samlíkjandi skipulög og þau eru samþykkt á sama tíma. En svo náttúrulega bara ganga ekki allar áætlanir upp. Nei. Þannig að þessi tvö skipulög tala svolítið saman. Og já, ég svona ítreka það. Þetta er svona meira, þessi hluti skipulagsins er meira kannski stefnumótandi þátturinn. Ok, takk fyrir. Takk fyrir þetta Jón Rut og Ármann. Skilaði það Sirkir Siggeir það sem hann Ármann var að segja eða? Ok. Palli, já, gjör svo vel. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar. Eftir þessa vangaveltur hjá fyrrverandi ræðumanni eða síðasta ræðumanni, þá kemur bara upp í hugan þetta blessaði íbúalýðræði sem að mikið er talað mikið er vinsælt. Og hvað er íbúalýðræði? Þessi stefnumótunarvinna byrjar á íbúafundi, þar sem öllum íbúum er boðið að koma að málinu og vinna að framtíðarskipulagi. Nefnd eftir nefnd vinnur að þessu skipulagi áfram. Það koma athugasemdir og það koma meira að segja athugasemdir að viðkomandi vill ekki fá einhverja samkeppni hérna í lóð á móti og Guð má vita hvað. En íbúalýðræði er það að eftir svona auglýsingu mega allir koma með hérna athugasemdir og eftir þessa auglýsingu ef við samþykkjum þetta þá munum væntanlega koma svona athugasemdir og það verður væntanlega tekið faglega á þeim en í grunninn þetta miðbæjarskipulag sem búið að vera að vinna að með íbúunum nota bene með íbúunum frá upphafi. Ég trúi því ekki að pólitíkin ætli svo bara að slá það út af laginu svona því að það kom einhverjar, athugasemdir. En ég bara trúi því, ég trúi á þetta íbúalýðræði þó að það sé nú kannski þetta fara fram úr sér með það. En svona vinna, svona gríðarleg vinna í margra ára vinna að ég bara trúi því ekki að við ætlum að fara að taka það pólitískt af en eins og ég segi auglýsingin það koma bara athugasemdir við það. Það sem að ég hef heyrt hérna hjá íbúum og hjá mínum vinum í Grindavík er að okkur vantar einhvern miðbæ. Alveg í fjölda ára hefur það vantað hérna hjá okkur að skapa einhvern miðbæ. Og svo eru íbúarnir búin að taka nokkur ár í það svona að reyna að móta það. Sjá einhverja svona lifandi, sjá eitthvað líf í bænum, eitthvað fólk á ferli, ekki bara í bílum að skutla börnunum hingað og þangað, Að þá er svona faglega verið að reyna að móta þannig samfélag. Skapa þannig miðbæ, tengingu hérna milli þessa hjartahvelfa. Þannig að þannig að ég bara trúi því að þetta verði í framtíðinni. Suðurstrandarvegurinn, hann auðvitað flækir málið. Ef þetta kemur áður en Suðurstrandarvegurinn kemur þá tekur ríkið þátt í þeirri framkvæmd en þá erum við með alla þungaflutningana þarna yfir í gegnum þennan miðbæ. Er það sem við viljum? Eða ætlum við að borga þetta sjálf þegar umferðin er farin hérna upp fyrir bæinn? Þannig að þetta er ekkert alveg að koma á næstu árum eins og fram við komið en svona framtíðarsýn, mér líður alltaf betur með eitthvað svona framtíðarsýn að miðbæjarinn komi einhvern tímann með næstu kynslóð. Þetta sé alltaf á réttri leið, ekki bara verið að hugsa að traffíkin umferðar að bílarnir komist nógu hratt í gegnum bæinn eða niður í hópskóla eða niður í grunnskóla. Þannig en sjáum bara til hvað athugasemdir koma frá íbúunum og
og tökum slaginn aftur þá þegar það verður komið. Takk fyrir þetta, Palli Jói. Orðið er laust. Ég tek undir að við erum að móta stefnu og við erum að gera skipulag sem að við sjáum fyrir okkur verða svona eitthvað framtíðarplan. Og ég fyrir mitt leyti er hrifin af afrekstrinum frá þessum íbúafundi sem að ég sjálf tók þátt í 2011. Þar var þungamiðjan þessi beygja niður Ránargötuna. En við náttúrulega sjáum hvað kemur út úr auglýsingunni. Það er öllum frjálst, öllum íbúum að koma með athugasemdir. Þannig að það er líka kannski okkar hlutverk. Það eru kannski ekki allir íbúar sem sita núna heima með popp og kók og fylgjast með okkur. Okkar kannski að benda fólki á og þetta er það sem er farið í auglýsingu og hvetja fólk til þess að kynna sér það. Við vorum nú með þegar við vorum í gamla bæjarskipulaginu, þá vorum við nú með svona kynningu, opinn fundi það ekki, á kynningu. Það er spurning hvort að okkur finnst vera eitthvað til þess að kanna það hérna. Ég veit það ekki, en bara svona kasta þessu hérna fram. Það er þá kannski bara eitthvað sem við getum skoðað. En fleiri sem vilja koma upp og ræða miðbæjarskipulagið. Það er eðlilegt að það fari fram mikil vinna og mikil umræða um svona skipulag því að við erum í rauninni að gera stundum alveg óafturkræfar framkvæmdir sem að við kannski breytum ekki mikið í seinni tíð, allavega ekki án mikils tilkostnaðar. Þannig að það er gott að vanda sig líka, sem að mér finnst við hafa gert í þessu skipulagi. Ef að það er ekki fleiri sem vilja taka til máls, þá ætlum við að greiða atkvæði um það að senda þetta skipulag í auglýsingu, þannig að almenningur getur nú farið að kynna sér þetta og koma með athugasemdir, ef þeir hafa. Þannig að þeir sem eru sammála því að setja skipulagið í auglýsingu eins og það liggur fyrir núna, rétt upp hönd, það er samþykkt samhljóða. Og þá förum við í fjórða mál á dagskrá sem að er tekið hérna inn til umræðu og í rauninni það varðar uppbyggingu á íþróttamannvirki, sem sagt íþróttahúsinu. Nefndin hefur verið að störfum og eftir því sem ég kemst næst þá er mikil samstæða og eining um þau skref sem að þar er fyrirhugað að taka. Við vorum með áætlað fjármagn inn í fjárhagsáætlunargerðinni 430 milljónir en við vinnslu nefndarinnar þá hefur komið í ljós að heildarkostnaðurinn kemur til með að vera hærri heldur en áætlað var í upphafi. Þannig að við þurfum í rauninni að taka umræðu það og samþykkja eða hafna því að nefndin haldi áfram, vonandi samþykkjum við það samt, að haldi áfram vinnu við þessa hönnun með aðstöðu fyrir þessa bardaíþróttir því að við erum í rauninni búin að fara pínulítið svona fram og tilbaka í þessu. Nefndin ákvað að taka núna tengibygginguna upp sem að var í rauninni búið að taka út en mig langar bara svona að bæta í við að við erum samfélag sem að leggur gríðarlega áherslu á að hér sé í boði fyrir börn að stunda íþróttir fyrir lítinn pening og hér er í boði fyrir börn að stunda íþróttir í rauninni eins margar og þau kjósa og komast upp með eða komast yfir að það er farið að skorta verulega á því að hér geti flokkar æft eins og þau vilja eins og þurfa þykir. Þannig að þetta er í rauninni orðið frekar aðkallandi að við förum að bæta við þessum sal. En ég ætla nú að bjóða orðið laust. Við tókum þetta til umræðu á síðasta bæjarráðsfundi og ákveðum að vísa þessu hingað til umræðu líka. Þannig að ég ætla að bjóða, það hafa nú örugglega margir eitthvað til málun að leggja undir þessum lið. Hver ætlar að ríða á vaðið? Og ég bara halda áfram að ræða þetta, ég get alveg gert það. Ég gleymdi nú öllum gögnunum mínum hérna í sætinu, en mér langar kannski, já takk, já, þetta er í rauninni bara, já. Heyrðu, ég ætla að bjóða þér, varstu ekki hérlega að gefa mér merki? Gjörðu svo vel, gjörðu svo vel.
forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Staðan á þessu er svo að, eins og kom ég þetta fram áðan, að svo því sé haldið rétt til haga, það voru 430 milljónir áætlaðar, er það ekki rétt? Og eftir að nefndin er búin að vinna, nefndin sem er búin að vinna mjög vel saman. Mér skilst að þessu sé búin að skoða alla kima og króka og fyrir liggur að þessi áfangi 1 sem er ekki fullklárað en tilbúið til æfinga, það muni kosta miðað við þessar áætlan 480 milljónir. Í raun og veru er þetta meiri upphæð heldur en við áætluðum, en bara síðan 2014 þá er nú 10% hækkun á bingavísitölu, þannig að það kemur ofan á en þetta er ekki fullklárað. Það þarf að fínisera að því að við erum að taka inn þarna bardagarsal ásamt æfingaraðstöðunni og þá er húsið ekki fullklárað en það er tilbúið til notkunar og til æfinga sem að mér skipti bara gríðarlegu máli að við stefnum fullri ferð á. Nú bæjarráð ásamt bæjarstjóra fór á fund með UMFG þar sem að þeir flestir svona lýstu áhyggjum sínum að aðstöðuleysinu. Nú eins og fólk veit að þá erum við nú með mörg járn í eldinum í íþróttamálum, enda við erum fyrst og fremst framkvæmda íþrótta og dugnaða bær. Við gerum vel við íþróttafólki okkar og við erum í smá krísu en ég veit að við getum leyst það. Og þá er þetta spurning að halda þessari vinnu áfram og taka þessa ákvörðun. Og ég vil benda á það að það eiga allir flokkar fulltrúi í nefndinni og eftir því sem ég best veit að þá eru allir upplýstir hvernig staðan er á málinu og hefur verið unnið í sem mestri sátt. Þannig að ég geri ráð fyrir allir bæjarfulltrúar séu upplýstir stöðu málsins. Takk fyrir þetta Hjalli. Ásrún, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla bara að uppljóstra því hér að ég styð það að ráðast þurfi í framkvæmdir við íþróttahúsið og mér er það ljóst að vandi deilda vegna plássleysis er töluverður. Ég hef tekið, núna síðustu 2 vikur hef ég tekið þátt í samtali með stjórn UMFG þar sem var farið yfir aðstöðuna og einnig hlutastjórnar knattspyrnudeildarinnar. Og ég er alveg tilbúin og mér finnst mikilvægt að við eigum samtal varðandi þessi mál og við reynum að finna og leita lausna saman. En mér langar að spyrja, því talið, ég áttaði mig ekki alveg á gögnunum, ég reyndi að lesa þau grundigt yfir, en það talaði sem sagt að fyrsta áfangi muni kosta 480 milljónir. En mér langar samt að vita bara hver er heildarkostnaðurinn á öllu verkinu. Ég einhvern veginn ég áttaði mig ekki alveg á því. Ég verð líka að nýta tækifæri mitt hér að koma á framfæri vonbrigðum mínum á þessum tímapunkti þar sem við erum að ræða hönnun á nýju íþróttahúsi og við höfum líka verið að ræða hönnun á aðstöðu fyrir knattspyrnudeildina. Að hér á síðasta ári var skipaður starfshópur en honum var falið að vinna framtíðaráætlun vegna nemendafjölda hjá okkur hér í Grindavík. Og hér erum við að tala sömu við erum að tala iðkendur og nemendur, þetta er sama fólkið. Nú, ein af tillögum hópsins var að láta hanna viðbyggingu eða stækkun við krók, 2 deildir.
og eins og við vitum þá tekur hönnun tíma og mér bara eiginlega svíður það að við höfum algjörlega bara ýtt út af borðinu hérna þessum hugmyndum þessa starfshóps og þar erum við að tala um lögbundna þjónustu. Við höfum ekki þurft að taka tillit til allra hugmynda en að hunsa allt er okkur ekki til sóma. Og ég get alveg tekið það undir það, Kristín Marja, að ég stolt af því að við erum samfélag sem að bjóðum upp á þessa góðu þjónustu varðandi íþróttaiðkun og flest öllum gert kleift að stunda hér íþróttir. En ég ætla bara að bera upp spurninguna, heildar kostnaðurinn við verkið. Takk. Takk fyrir þetta, Ásrún. Ég tek undir með þér, auðvitað verðum við að huga að grunnþjónustunni og okkar lögbundnu skyldur sem sveitarfélag að tryggja það að hér komist börn í skólann og á leikskóla. En það sem undir núna þetta íþróttahús og þú spurðir áætlaðan heildarkostnað við verkið. Við erum með sundurliðaða kostnaðaráætlun og með fullbúnu þegar allt komið. Tengibyggingin orðin klár uppi og niðri, pluss salurinn og ekki inn í þessu líka, loftræstikerfið. En það ekki hérna inni samt stúkur sem við erum náttúrulega að hugsa þetta sem æfingahúsnæði til að byrja með. Þegar kemur að því að endurnýja stúkuna að þá fari hún í nýja salinn og þá þarf loftræstikerfi leið og farin að fá áhorfendafjöldan inn í rýmið. En þegar allt orðið klárt þá þetta 535 milljónir. Og já. En auðvitað, mér langar nú bæta við að því þú komst inn á Ásrún, að það var náttúrulega ekki það sem var áætlun að gera, að henda því eitthvað út í hafsauga þar sem þessi nefnd var að vinna. Það að sjálfsögðu eitthvað sem við þurfum að líta til og meta þegar þörfin orðið mjög aðkallandi. En orðið laust undir þessum lið. Guðmundur, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Sjálfsögðu eru hér náttúrulega tölur sem áætlaðar og við veitum svo ekkert hvað kemur út svo þegar verk boðið út. Það verður bara að skýrast þegar það kemur. Að þessu verki erum við búin að vinna núna í hátt í 2 ár til að koma þessu á koppinn. Og einhvern veginn vegna taka mál í bæjarkerfinu allt á langa tíma að okkur finnst. Ég er sammála Ásrúnu að það þarf að huga síðan í framhaldinu af uppbyggingu bæði leik og grunnskóla. Mér finnst ekki skynsamlegt að fara að byggja við hópskóla og fylla hann þar með strax og hafa þá ekkert borð fyrir borð. Í aðalskipulagi gert ráð fyrir öðrum leikskóla og mér finnst meiri skynsemi því að leið og nú farið að vinna næsta deiliskipulag austan við núverandi byggð og þá verður gerð þar ráð fyrir leikskólanum. Þar verður það byggður 4 deilda leikskóli og þá eigum við pláss í framhaldinu fyrir leikskólabörn. Þannig að við sem ekki byggja eitthvað sem að fyllist leið og byggingin er opnuð. Varðandi grunnskóla þá núna börnum að fjölga í sveitarfélaginu og það stórt verkefni að fara að byggja við hópskóla. Þar erum við væntanlega að tala hátt í milljarð krónum.
En það verður sjálfsagt ekki, það kannski ekki mikið vitið í að fara í þá byggingu fyrir en þú ert komið með einhverja bekki í lausa kennslustofu. Þannig að ég ger ráð fyrir að þessi skólamál taki næsta kjörtímabil. Það er ekki nema ári eftir þessu kjörtímabili og það held ég sjálf fyrir sig að skólamál er aðalmálin á næsta kjörtímabili. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðmundur. Straum. Það er mikið rafmagn á svæðinu. Þetta er alveg rafmagna andrúmsloft hérna. Fleiri sem vilja taka til máls. Gjör svo vel, Palli og Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, þetta er magnað mál og verða það ansi lengi. En eins og allir vita þá höfum við framsóknarmenn og alla tíð viljað fara að vinna þetta í öðrum skrefum. Við vildum taka þetta svona í minni skrefum, en auðvitað er þörf fyrir þetta allt saman og það er búið að það er þarna, þegar pólitísk nefnd búin að vinna samlega að þessari tillögu og það er bara búið að taka þá ákvörðun að þá að fara þessa leið, þá að byggja nýtt hús þarna, þá ekki að fara fetið eins og við framsóknarmenn vildum og klára gamla íþróttahúsið með lengingum. Og þess vegna er það bara sú staða og við auðvitað tökum bara þátt í þeirri vinnu. Þetta er mjög metnaðarfull sýn þarna hjá þessu fólki og það er bara gott. Þannig að fyrir mér er þetta bara þarna ákveðin framtíðarsýn og bara spurning í rauninni hvernig við byggjum þetta. Ég ætla ekki að fara út í það að deila á hvernig þessi bygging er. Ég treysti þessu fólki fullkomlega til þess. En þetta bara kostar mikið pening og það er ekki eins og það sé bara metnaðarfullt fólk þarna vestan við þau mannvirki sem núna eru. Það er ekki síður metnaðarfullt fólk þarna austan við hópið. Þannig að við eigum þarna einhvern milljarð og mér sýnist bara stefni það að við klárum það. En ég vil líka taka undir með Ásrúnu að ég hefði viljað sjá þennan metnað í uppbyggingu í skólamálum hérna. En því miður þá er það nú ekki. En við erum að ræða þetta mál hérna núna og ég upplifi þetta svolítið að það er búið að vera lengi á döfinni og hafa allir verið sammála um það að nú sé komið að júdóinu. Nú eigi að fara að byggja fyrir júdóið. Og hver er svo staðan? Nú er verið á að eyða þarna held ég, 400 og ég veit ekki 80 milljónum í byggingu. Fyrst á að byggja íþróttahúsið og svo kannski að búa til þarna einhvers staðar bráðabirgðaaðstöðu fyrir júdóið. Júdóið er á hrakhólum núna. Það er búið að vera núna í Gjánni í bráðabirgðaaðstöðu og það er alltaf meira og meiri notkun í Gjánni þannig að þeir eru nú að verða utanveltu þar. Þannig að það er ákveðið vonbrigði að það skuli ekki vera fyrsti áfangi og fyrsta skrefið að byggja upp bara aðstöðu fyrir júdóið. En kannski hentar það ekki í þessari byggingu að vinna þetta í þannig þrepum. Þess vegna hefði ég nú bara lagt til ef það á að fara að útbúa einhverja bráðabirgðaaðstöðu þarna fyrir júdóið. Að við skoðum nú bara þær byggingar sem fyrir eru. Að hvort það sé nú ekki hægt að búa til, mér skilst að í gamla andirinu á íþróttahúsinu,
það sem er tiltölulega lítið notað núna, ef það er eitthvað notað, að þar sé nú hægt með tiltölulega litlu kostnaði, auðvitað kostar allt, að við gætum útbúið þar bráðabirgða aðstöðu fyrir júdóið 120 til 130 fermetra og það gætum við bara gert núna bara í vetur eða sumar þess vegna. Þannig að við getum ekki verið að hrekja þá og meira þess að hef ég heyrt það að það er að fara að senda þá júdóið eitthvað út í bæ. Í einhver húsnæði sem bærinn á, hvort sem það er Kvikan eða Tjaldstæðahúsið. Þannig að eigum við ekki bara að láta júdóið í forgrunn einu sinni, eins og allir tala ekki bara á tyllidögum. Þannig að ég hefði viljað sjá það að við myndum bara græja, ef við getum útbúið fyrir júdóið einhver staðar, ef við finnum einhver staðar pláss að bráðabirgða aðstöðu fyrir júdóið, ef við getum einhver staðar í byggingunni græja það sem að þeir hafa fyrir sig, þurfum ekki alltaf að vera að hrökklast undan einhverjum öðrum. Ef við getum útbúið 120-130 fermetra bráðabirgða aðstöðu fyrir þá myndi ég leggja það til. Af því að mér sýnist að þeir eigi að vera síðastir í þessari byggingu að fá fullar aðstöðu. Nú, skrefin, hvernig við byggjum þetta og hvernig þá hefði ég nú haldið bara hvernig er hagstæðast að byggja þetta. Sko. Það er komið þarna, sjálfsagt er nú hagstæðast að byggja þessa skel í einu lagi og gerum það þá eftir efni og aðstæðum. Við þekkjum allir þessa fjárhagsáætlun. Það er verið að tala um einhverja 530 milljónir, þannig að við getum alveg. Og 10%, mér þykir nú menn fannir að tala svolítið fjálglega hér að það sé sjálfsagt mála að bæta við 10% bara við fjárhagsáætlunina út af verðbólgu og guðma veit að hverju að það er allt í orðið sjálfsagt mál. En við skulum ekkert vera að velta okkur upp úr þessum tekníkum, leggjumst á eitt það þá að hvernig er hagstæðast í hvernig skrefum er hagstæðast að byggja þessa byggingu. Þannig að án þess að júdóið verði alltaf látið mæta afgangi. Ég sko bara mér finnst það eiginlega ekki hægt að koma þannig fram við þá. Nú, eins og ég sagði áðan, þá vildum við Framsóknarmenn gera þetta í minni skrefum og sátu nú hjá í fjárhagsáætlun út af þessum miklu peningum sem átt að fara í þetta á þessu ári. Þannig að ég er nú ennþá á þeirri skoðun að það sé nú fullmikið ílagt að taka skref sem kostar hálfan milljarð á þessu ári. Þannig að, en við ætlum þetta er niðurstaðan, ég skil ekki alveg sko, það var eitthvað búið til einhverja bókun hérna að nefndinni að halda áfram að hanna fyrir bardaíþróttir. Er það þá eftir að það er búið að fullhanna fyrir körfuna eða hvað? Ég langar kannski aðeins svona bara að fá svöru því og í hvernig skrefum og kannski tímasetningu menn sjá þetta fyrir sér. Takk. Takk fyrir þetta Palli Jói. Það er nú búin að vera nefnd í þessu, þverpólitísk nefnd sem hefur verið að vinna þessar hugmyndir og þetta er einmitt gert til þess að þeir fái aðstöðu bardaíþróttirnar með þessari tengibyggingu. En Hjalli, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, við þurfum aðeins að svona að skoða þetta. Ég fagna því að menn taka undir og gera sig grein fyrir því að hver stefnir í þessu.
í hvaða skrefum við getum ekki, ég ætla að leiðrétta eitt, við tölum ekki með einhverja sker fyrir 530 milljónir. Þið verða að skoða áætlunar, hvað er verið að tala um. Hvort það komi undan fyrir körfuboltan eða júdó, þá get ég sagt það er áætlun eftir því sem ég skil nefndamenn, þá verður þetta hús byggt saman og leið og það er búið að loka því, þá er hægt að koma upp aðstöðu fyrir þar að segja júdó og jafnvel taekwondo, ef það er ennþá við lýði. Að bardagasalir verði til notkunar niðri. Þess vegna hefur verið að taka þetta skref upp að fyrstu upphæðin sem við nefndum. Síðan verði klárað koll að kolli í þessum 3 áfangum eins og ég rétt vona að bæjarfulltrúi sé búin að kynna sér. Því ef ég þá spyr ég þig Ármann, þið eruð að vinna þetta saman og tölurnar liggja fyrir hjá öllum fulltrúum í nefndinni, en samt þarf ég að koma upp og segja tölur sem að öllum í nefndinni eru hérna að liggja ljóst fyrir. Það er alltaf, ég get alveg gert það er ekki það, en ég bara bendi ykkur á þau, vinnið nánara með fólkinu ykkar, ef þetta er svona mikið flækja, hverja tölurnar eru, því að eitt er víst, hér er ekkert verið að fela, hér er allt upp á borðum, hér vinna menn saman og reyna að komast að sem bestri niðurstöðu, ódýrst fyrir sveitafélagið og ég fagna því. Hvenær þetta verður tekið í notkun get ég ekki alveg svarað á þessu stigi, og ég þarf eiginlega að leiðrétta mig, ég held að við vorum við ekki með 460 milljónur áætlun, ekki 430, þannig að mismunurinn er minni heldur en áætlað var, en þetta er enga síður fram úr og það er bara gott að gera skil á því og benda mönnum á og hvers vegna. Það þykir einhvern léleg ástæða að nefna það til verðbólgu, en það nefndi ég hann ekki, ég talaði um byggingavísitölu. Talandi að júdó hefur alltaf verið á hakanum. Ef það er ekki verið að kasta stein og glerhúsi með þessar umræðu, þegar júdódeildin, hún á jafnvel skrifstofu en hún á ekki æfingaraðstöðu. Svo bara rétt að minna menn á það að við erum búin að fara víðan öll í þessu og það er húsnæði hér og þar og ekki nýtt og fullnýtt og hvernig sem er. En kannski eigum við ekkert að fara lengri í það, heldur, horfa fram á við og vinna með íþróttafélögum að þeirri uppbygging sem þau telja henta sér. Það finnst mér gríðarlegt atriði að þau séu með í uppbyggingunni. Ekki að það sé einhverjir besserwisserar sem ákveði hvað þeim sé fyrir bestu. Hvað sem að það eru stjórnarmenn eða einhverjir utanaðkomandi og þeir séu ákveða. Við verðum alltaf að vinna slík verk með heildinni, með þeim sem eru utanum og í íþróttinni og snúast hana. Takk. Takk fyrir þetta Hjalli. Marta, þú ert næst á mælendarskrá. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Takk fyrir góðar umræður. Ég get tekið undir það að við erum íþróttabær og að það er mikið kappsmál hjá okkur að í boði sér góð aðstoða til íþróttaiðkunar. Ég get líka tekið undir það að nefndin er samstíg og hefur unnið vel saman á hönnun mannvirkisins. Ég hef átt í góðum og miklu samræði við minn nefndarmann og er fyllilega meðvituð þau gögn og hvernig staðan á þessari hönnun er. Og ég get alveg tekið undir vissulega að það þarf að bæta aðstöðu til íþróttaiðkunar og þá sérstaklega bardagaiðkunar. En staðreyndin er að kostnaðurinn við bygginguna hefur vaxið gríðarlega og þó sérstaklega frá þeim tölum sem nefndar voru í síðustu kosningabaráttu. Nú liggur líka fyrir að knattspyrnudeildinni hefur verið falið að hanna byggingu við hópið. Ég veit að við erum ekki sammála hér um þar ástöðun og það er ekki til umræðu núna, en það er ákvörðun sem ég var ekki hrifin af, sérstaklega þegar litið er á að þriðjungur af þeim hönnunarkostnaði fyrir teikningu sem knattspyrnudeildin hefur látið gera fyrir löngu síðan. Og ég hef miklar áhyggjur af því hver kostnaðarhlutdeild bæjarins á eftir að vera í þeirri byggingu. En það er kannski önnur saga. Eins og Ásrún kom inn á, það var nefnd skipað á síðasta ári sem skilaði tillögum að skrefum til að koma á móts við húsnæðisvanda leik- og grunnskóla. Við gerð fjárfestingaráætlunar Grindavíkur næstu 4 ára var ekkert tillit tekið til þeirra tillagna.
Guðmundur sagði að skólamálin væru mál næsta kjörtímabils, en það breytir því ekki að ákvarðanir okkar hafa áhrif til framtíðar og okkur ber að horfa lengra en bara þetta kjörtímabil. Þegar síðasta fjárfestingaráætlun var samþykkt, sat ég hjá því ég var ekki sammála forgangsröðinni og saknaði þess að ekkert væri gert ráð fyrir neinu fjármagni til uppbyggingar eða hönnunar á leik- eða grunnskóla. Af sömu ástæðu mun ég sitja hjá núna, ekki af því ég vil ekki bæta aðstöðu til íþróttaiðkunar, heldur út af því að þegar svona miklu fjármagni er ráðstafað úr sjóðum bæjarins er ráðstafað í byggingar, þá þarf að skoða málin og verkefnin í heild sinni og við getum ekki gert það ef menntastofnanir okkar eru ekki inn á borði. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Marta. Orðið er laust. Ef að einhver vill bæta einhverju við. Palli, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég tek þetta bara til mín, þessa sneið frá Hjálmari að vera besserwisser og kasta stein úr glerhúsi. Varðandi júdóið, þá var það okkar áætlun í síðustu bæjarstjórn, einhverjir eru nú ennþá í bæjarstjórn og úr þeim hópi, að leið og væri opnað inn í Gjána þegar var búið að taka þá, þegar andrið var fært þangað, gengið þar þá átti næsta skref að vera að útbúa aðstöðu fyrir júdóið. Það átti að vera næsta skref. Þannig að glerhúsið er nú þannig að það er ekki, þeir verða ekki komnir með aðstöðu, sýnist mér, á þessu kjörtímabili. Nema í Gjánni, þar sem þeir þurfa að víkja fyrir ef að það er einhver aðrir að nota húsið. Þar er ekki spurt hvort júdóið sé að nota húsið, þá sé það leigt út. Nei, júdóið fær að vera þar ef það er ekki verið að leigja húsið út. Þannig að það var nú forgangsröðunin hjá síðustu bæjarstjórn. Það var, næsta skref var júdóið. En mér sýnist það vera núna að útbúa bráðabirgðaaðstöðu fyrir júdóið þegar það verður búið að byggja þetta hús þarna fyrir tæpar 500 milljónir. Þá verður bara komið bráðabirgða húsnæði fyrir júdóið. Og fram að þeim tíma væntanlega verða þær í Gjánni. Það er að segja ef það er enginn að nota Gjána. Þetta er nú málið. Nú besserwisserinn, það má alveg kalla mig besserwisser. Ég er bara pólitíkus og ég hlusta á fólkið, íþróttafólkið og það sem er að nota hérna. Ég er búinn að halda marga fundi með knattspyrnudeildinni. Ég er búinn að halda fundi með hitta þetta fólk og ég er í ágætu sambandi við mitt nefndafólk. En það er eitt að heyra óskir og ítrustu óskir og ítrustu kröfur frá þessu metnaðarfulla fólki að auðvitað við það vantar það þetta og vill fá þetta og hitt. Og það er bara verk okkar pólitíkusa að vega það og meta hvað við setjum stórar fjárhæðir í þessi mál. Og það má alveg kalla mig besserwisser fyrir það að reyna að ganga ekki að ítrustu kröfum þessa metnaðarfulla fólks. Það er allt í lagi. En mitt hlutverk er hér, sem bæjarfulltrúi, það er að reyna að fara skynsamlega með opinbert fé. Og ef ég ætla að fara að hlusta og fara eftir öllum óskum hjá öllum íþróttadeildum, leyfa þeim að gefa þeim lausan tauminn og hanna sínar byggingar,
sko 20 ára fram í tíman eða hvað og koma svo eftir á með reikninginn til bæjarstjórnar og vilja fá borgaðan hönnunarkostnaðinn, sko, það bara ekki hlutverk okkar pólitíkus að bara segja já, menn já, ég alveg sammála þér þannig það eru bara miklu, sko, það miklu meira sem svona bæjarfélag þarf að gera heldur en að byggja upp íþróttasvæði og byggingar. En við erum hérna metnaðarfullur íþróttabær og höfum verið að eyða gríðarlegu fjármunum í byggingar og sem eru í stanslausri notkun frá 6 á morgnana og langt fram á kvöld. Og þörfin mikil og við erum að stíga einhver skref, en við skulum bara ekki taka of stór skref. Það það bara sem ég að hvetja til núna. Og reyna að vinna þetta þá þannig að það sé að við erum að horfa til framtíðar. Það allt í lagi að það kom svona einhver framtíðarsýn, hvernig verður byggt, en tökum þetta í ákveðnum skrefum og ákveðnum áföngum og sníðum okkur aðeins stækkandi vexti. Við erum í gríðarlegum framkvæmdum niður við Höfn, þannig að vera að byggja fyrir eldri borgara og það svo margt. Þannig að við skulum ekki eyða þessum sjóði sem við erum í núna bara á íþróttasvæðið. En þetta metnaðarfull bygging og allt í góðu með það. Förum bara fetið og finnum bara stað fyrir júdói bara strax. Við með allar okkar byggingar á þessu svæði finnum einhvern reit í þessum mannvirkjum okkar á íþróttasvæðinu, þá ég að tala um það, ekki einhver staðar út í bæ og sköpum bara, leyfum júdóinu bara að vera þar, ekki bara leyfa þeim að vera þar ef það engin annar að nota. Takk fyrir þetta, Palli Jói. Ég verð nú eiginlega að bregðast við þessari ræðu. Fyrsta lagi að á fundinum okkar með UMFG í síðustu viku, að þá fórum við einmitt yfir þetta. Tímana í gjánni og hver á forgang. Á meðan að við erum með júdóið þarna, að þá á mínum mati finnst mér að þeir eiga að hafa forgang. Og salurinn þá bara laus þegar þeir eru ekki á æfingu. Er það þannig? Já, það er ekki þannig. Nei, en við ræddum það á þeim fundi. Að ef við ætlum að leysa þetta þannig að sómi sé af og að hann sé ekki á hrakhólum, að þau sé ekki á hrakhólum, þau sem eru í júdóinu, að þá þurfum við að hafa það þannig. Síðan langar mig að benda á það að í fyrra þá komst þú með hugmynd sem að nefndin fór á fullt í að vinna út frá, sem var að byggja þetta allt í einu. Nefndin vann út frá því, komst svo að því að það var önnur niðurstaða sem væri vænlegri, sem sú sem við erum að ræða hérna á þessum fundi. Ég get ekki séð hvernig við ætlum að fara í þetta nákvæmlega í skrefum nema þá að byggja bara tengibygginguna sem á endanum væntanlega verður þá dýrara þegar uppi staðið. Við erum heldur ekki að fara að eyða þessum milljarði. Það er ekki þannig og við vitum það öll að það er ekki það sem við erum að fara að gera. Við erum sveitarfélag sem hefur byggt upp mikið á íþróttasvæðinu en líka mikið annars staðar. Það er hellingur í pípunum hjá okkur, við erum í stórframkvæmdum í Höfninni. Við erum að fara að byggja íbúðir fyrir aldraða í Víðihlíð og það er að sjálfsögðu eins og Guðmundur benti réttilega á verkefni næstu bæjarstjórnar að fara í að framkvæma við skólann og leikskólann ef við höldum áfram að stækka og vaxa eins og við höfum verið að gera. En þetta er eitt af þeim málum sem við getum rætt fram og tilbaka og eitt löngum tíma í að fjalla
Það eru íþróttamannvirkismál. Það er kannski einhverjir sem að vilja koma og bæta við eða koma sjónarmiðum á framfæri. Ég held að þetta sé, sko, auðvitað viljum við og það er markmið okkar allra hérna að reyna að ná sátt. Og við höfum líka reynt að tala okkur niður á ásættanlega niðurstöðu. Og það var nú ekki að ástæðulausu sem við tókum þessa hugmyndina Palli og skoðum hana verulega í nefndinni. Af því við vorum tilbúin að reyna að finna lausn og gera þetta með sómasamlegum hætti líka þannig að þetta kostaði ekki of mikið. En það er dýrt að byggja. Ég ætla bara að fá óska svo eftir fundarhlé að göngum atkvæðagreiðslu. Já, ég held að ef það er ekki fleiri sem ætla að kveða sér hljós núna, þá væri kannski ráð að taka bara fundarhlé á þessum tímapunkti. Já. Ef það enginn er að brenna inni með, þá ætla ég bara að gera fundarhlé. Það fara bara að hliða.
þá erum við, ok, og fundarlegi lokið og við ætlum að halda áfram með fundin. Við erum hérna í 4. máli af nokkuð mörgum. Umræðan hefur verið íþróttamannvirki og þá tillögu sem að nefndin hefur komist á og svona að það skorti kannski fjármagn til þess að geta haldið áfram með þær hugmyndir. Ég ætla að bjóða orðið laust. Mér skilst að hér liggi fyrir bókun. Gjörðu svo vel, Marta. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fulltrúar minnihluta í B- og S-lista munu sitja hjá við afgreiðslu þessa máls og hafa óskað að leggja fram bókum til þess að útskýra þá ákvörðun. Hún svo hljóðandi. Fulltrúar minnihluta B- og S-lista taka undir og eru sammála því að nauðsynlegt að bæta aðstöðu til íþróttaiðkunar í Grindavík. Hins vegar teljum við að ekki sé forsvaranlegt að taka ákvörðun fjárfestingu upp á hálfan milljarð króna þegar ekki á sama tíma gert ráð fyrir fjármagni í uppbyggingu leik- og grunnskóla í Grindavík. Takk fyrir þetta, Marta. Við meiri hlutinn ætlar að bóka þetta líka og höfum sent á okkur bókunina. Eins og ég kom inn á áðan þá nú ýmislegt í gangi hjá okkur. Það verið að framkvæma víða Hafnarsvæðinu, við erum að byggja í Víðihlíð og núna erum við að fara að huga íþróttasvæðinu sem er aðkallandi eins og við vitum. En bókunin okkar, hún svohljóðandi. Það er ljóst að ekki hægt að framkvæma allt í einu. Þetta verkefni hefur verið unnið í á annað ár og náðst hefur mikil eining og sátt innan nefndarinnar. Nú komið að framkvæmdum. Í framhaldinu verður að sjálfsögðu farið í undirbúning af framtíðar uppbyggingu leik- og grunnskóla. Fulltrúar D- og G-lista. Ég ætla að gefa orðið laust. Ef ykkur vill tjá sig áður en við förum í atkvæðagreiðslu, gjörðu svo vel, Hjalli. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég er að reyna að átta mig á þessari bókun frá B- og S-lista og eins líka því sem hefur komið hér fram í bara umræðunum. Fulltrúi S-lista sagði áðan að kosningaloforð hefði verið gefið upp á miklu minni upphæð og til þess að skera þar alveg úr þá var nú talið um einn íþróttasal en til þess að mæta öllum íþróttum í Grindavík þá er þetta talið. Þetta er stærra skref, þetta er betra, það hagnast öllum. Það kom líka fram að, eins og bókunni segir, það sé ekki hægt, þau eru sammála því að laga aðstöðu íþróttamanna en telja það ekki forsvaranlegt að eyða þessum fjármunum í það þar sem ekki búið að taka fjármagn til fyrir skólabyggingar. Mér langar að bakka aðeins. Ég get ekki sleppt því að minnast á það að það var byggt íþróttamannvirki ekki í samráði við deildirnar sem að nýtist ekki til íþróttaiðkana. Það var bitið upp á 800 milljónir. Þá var engin fyrirvari það verið skildir aurar eftir til að geyma til komandi skólabygginga. Við tókum bara máli föstu. Við ætlum að byggja fyrir iðkendur. Við viljum það fyrst og fremst og þar hefur þú til dæmis Pál komið inn á. Júdó hefur setið á hakanum. Við erum enn á hakanum. Það er að leysa það. Og við munum gera það, það þarf bara að finna bráðabirgðað húsnæði meður að koma þessu öllu fyrir. En það er gott, við erum öll sammála það, þarf að laga aðstæðuna fyrir íþróttaiðkun. Og svo er það meiri flækja í þessu máli. Á sínum tíma þegar þessi salur var reistur sem heitir Gjáinn,
þá var ráðgert að hann myndi leysa gamla festi af og þegar menn, og einnig var ráðgert að stærri viðburðir færi í Eldborg og upp í Lón, það er búið að loka fyrir það. Umræðan er orðið svolítið, nú er gjáin orðið svolítið þéttsetnar heldur en við áætluðum. Þannig að það liggur því meira á að við klárum þetta íþróttamannvirki og þar verður júdóið ekkert látið liggja neitt undir fóta. Það kemur stað bara á sama tíma og aðrir. En það liggur líka svolítið við að við vinnum þetta saman fyrir iðkenduna. En þessi bókun er svona eitthvað, já, þetta er ágætt en þetta er ekki sem við tökum þátt í. Þetta er ekki skilaboð sem lágu fyrir þegar við fórum á stjórnarfundi hjá UMFG. En ég líka hvatti þá til þess að horfa á þessa útsendingu þannig að menn geti fylgst með hvað er að marka hvað menn segja. Takk fyrir þetta, Hjalli. Marta, ég ætla að sé hana aðeins varandi, ég ætla ekki að vera hérna, við erum búin að tala um þetta mál fram og tilbaka og lengi. Það er þannig í fundarsköpum í rauninni að það er hægt að takmarka hversu oft bæjarfulltrúar koma upp nema eða þeir ætla að bera af sér ykkur ámæli. En Marta, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, hér ætla ég að bera af mér það ámæli að ég hef ekki haft samráð við UMFG þegar farið var í hönnun og uppbyggingu á því íþróttamannvirki sem nú er tilbúið. Forseti, bæjarstjórnar hlýtur að geta staðfest það. Ég ætla líka að bera af mér að ég styðji ekki þessa uppbyggingu sem við talum núna. Ég er alveg hlýtt því að við byggjum upp í íþróttahúsið. Ég vil bara að við tölum það líka að það er að ljóst. Á næstu 4 árum mun fjármagn þurfa að fara í uppbyggingu á skólahúsnæði í Grindavík, hvort sem það verður leik eða grunnskóla. Við getum ekkert hunsað það. Og ákveður bara, nei, þú veist, það ætla bara, það verður svo ákveðum að taka kemur á betri tíma og nú tökum við ákveðinu þennan rúma halvan milljarð án þess að hugsa til þess og tala það á sama tíma. Ég er ekki að biðja heldur að við gerum þetta allt á sama tíma, bara við ræðum þetta og í rauninni, já, við séum sammála það að það muni þurfa að fara einhver peningur næstu 4 árum í uppbyggingu á skólahúsnæði. Takk fyrir það, Marta. Er eitthvað sem er alveg að brenna inn? Ég ætla að fara að takmarka umræðuna núna. Ef eitthvað sem vill gera svo vel Palli á, svo ætla ég að fara að loka mælendaskránni undir þessu máli. Eftir að hann hefur tjáð sig þá held ég að væri bara ágætt að við færum í atkvæðagreiðslu. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég get nú ekki annað en brugðist við orðum Hjálmars að þessi bygging sem var byggð að hún nýtist ekki til íþróttaiðkunar. Sumir eru bara enn við sama heygarðshornið. Þeir halda bara að það séu bara boltaíþróttir, það séu bara hinnar einu og sönnu íþróttir, annars séu ekkert íþróttir. Það var nú bara sérstaklega talað það að þessi bygging myndi nýta sérstaklega fyrir almenningsíþróttir. Ég veit ekki betur en gamla sundlaugarhúsið. Ég vil nú flokka það sem að það nýtist nú ágætlega. Þar er almenningsíþróttir, það er ekki körfubolti, það er ekki fótbolti. Það er kannski ekki besti vinir einhverja inni sem eru þar. Þar er bara hinn almenni borgari að stunda sína líkamsrækt. Þannig að talandu það að þessi bygging nýtist ekki neitt. Koma hér upp og halda hér fram að gjáin, það sé svo mikið notkun á gjanni að það sé svo að júdói að júdói get ekki verða lengur. Eða þetta sé allt svo að það sé svo fullbókuð, það hefur komið fram á fundi með ungmennafélaginu að það væri svo mikið notkun í gjanni.
og koma svo upp og segja að þetta nýtist ekki neitt. Ég veit ekki betur en að júdóið sé búið að vera þarna þó og hérna þannig að það ekki annað hægt að minna menn á það að almenningsíþróttir eru líka íþróttir. Það eru þarna að fara hérna hjólaklúbbar hjólahópar og gönguhópar út frá þessari byggingu. Það var ekki farið að ítrustu óskum knattspyrnumanna eða körfuknattismanna. Það var reynt að byggja byggingu þarna sem nýttist öllum. Fótboltanum, körfuboltanum og almenningi. Þannig að koma hér svo upp og bera það á borða það sé að þetta nýtist ekki neitt fyrir hérna íþróttir. Það bara ég á ekki til orði við það og bara vísa því bara út í hafsauga. Það sér það hver heilvita maður. Þeir sjá það kannski ekki í fótboltanum eða körfuboltanum, en ég alveg sannfærður að almenningur sér það og kann að meta þá starfsemi sem þar er. Takk fyrir þetta, Palli Jói. Það verður að vera mjög stutt. Já, það skal Kristín lögum. Var ekki búið að loka mældu? Þannig að hún svara, það er ámæli. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég held ég tala ekkert óskýrt. Ég sagði að viðkomandi húsnæði sem var reist fyrir 800 milljónir nýtist ekki til íþróttaiðkunar. Auðvitað júdóið þar inni, það er fundarsalur. Það er verið að bjarga fyrir horn. Þarna eru skrifstofur. En almenningsíþróttir, það ekki íþróttir? Ég var að tala um byggingu sem nýttist ekki til íþróttaiðkunar, svo ég einu sinni stikla á því. Byggingin er samansett af mörgum klefum, göngum, fundarherbergjum, meira þess að fyrir deildir sem að nýta þær ekki. Það eru tómar að hluta. Þetta var ekki gert fyrir iðkenduna, heldur fyrir aðra. Það er það sem ég var að benda á. Auðvitað er verið að hjóla og hlaupa, en við skulum gera okkur grein fyrir því að íþróttasalirnir hafa alltaf verið notaðir af öllum. Og það er almenningsíþrótt og þar kemur notkunnið ljós. Það var ekki annað. Takk fyrir þetta, Hjalli. Við erum náttúrulega að ræða hápólitískt mál og við komum til með að ræða það á fleiri fundum en þessum. En ég ætla núna að bera upp það sem liggur fyrir fundunum að heimila, eins og ég kom fram, þið eru kannski búin að gleyma því, það er svo langt síðan að ég talaði um það, en kannski hægt að fara yfir það aftur að í vinnslu nefndarinnar þá hefur komið í ljós að áætlaður kostnaður er hærri heldur en áætlað var. Og við vorum búin að tala um það í fjárhagsáætluninni síðast og í fjárhagsáætluninni þar síðast að við ætlum að reyna að stíga varlega til jarðar og fara yfir málin áður en lengra er það haldið og það er það sem við erum að gera núna. Nú erum við að fara yfir málin og erum að ákveða það á þessum fundi að heimila nefndin að vinna áfram út frá þeim tillögum sem að fyrirliggja núna. Það er kostnaðaráætlun í gangi og hér hafa komið fram ólíkar skoðanir og hér hefur verið tekist á, en ég ætla að bera það núna upp við fundamenn að þá tillögu að nefndin fái heimild til þess að halda áfram vinnu sinni við hönnunina þar sem að fyrir verði komið aðstöð fyrir bardaíþróttir í þessari tengibyggingu, en síðan erum við að fara að byggja þetta íþróttahús líka. Þeir sem eru sammála þessari tillögu, rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti, rétt upp hönd. Og það eru 3 sem sitja hjá. Það er samþykkt með 4 atkvæðum meirihluta. Fulltrúar minnihluta sitja hjá eins og er komið og gerðu grein fyrir. Og við förum þá í 5. mál sem að er óskum viðauka. Hér erum við að tala um tónlistarskólann. Þetta er í rauninni fjárheimild sem að búið var að setja seinna inn í fjárhagsáætlun.
En eftir að hafa rætt við tónlistarskólastjóra og farið yfir málin að þá ákvað bæjarráð að leggja til við bæjarstjórn að veita fjármagnið í, að heimila þessar 12 milljónir sem verið er að biðja núna. Þannig að það verði hægt að fara í framkvæmdir til að laga þessa hljóðeinangrun. En svo ég lesi nú bara upp það sem stendur hérna. Sviðsstjóri óskar eftir viðauka við fjárhagsáætlun vegna framkvæmda við Tónlistarskóla Grindavíkur. Í beiðninni er óskað eftir 12 milljón krónum til þess að minnka hljóðleiðni vegna galla í hönnun tónlistarskólans. Framkvæmdin felur í sér að útveggir verði klæddir af. Og bæjarráð leggur til í bæjarstjórn að samþykkja þennan viðauka sem er fjármagnaður með lækkun á handbæru fé. Og þið vitur svo sem söguna, það er búið að fara yfir þetta með þeim sem að hlut áttu að máli og þetta er niðurstaðan, þetta er okkar hlutur. Það er búið að hljóðeinangra á trommustofunni eins og þið vitið, en orðið er laust. Gjörðu svo vel, Guðmundur. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Í október og nóvember síðastliðinn þá fór öll bæjarstjórn yfir eignfærði fjárfestingu á nokkrum fundum. Og þá var niðurstaðan sú að láta þetta mál bíða til ársins 2019. Ég sé ekki að fram hafi komið nýjar forsendur fyrir þessari breytingu. Ég veit að þetta þarf að gerast, ég gerir mér fulla grein fyrir því, en fyrir einhverjum 3 mánuðum ákváðum við að bíða með þetta til 2019. Þegar við erum að vinna saman í fjárhagsáætlunargerð, að þurfa að vera í mínum huga virkilega mikla forsendur til þess að breyta þeirri ákvörðun og þá nýjar upplýsingar. Mér finnst við ekki alltaf geta hoppað til og breytt þessu þegar einhver kemur tillögu það að gera það, ef ekki að nýja forsendur liggi fyrir. Þannig að ég ergi mig svolítið hvað menn eru ístöðulausir í að halda fjárhagsáætlun og beinandi bæjarráðs og fara nú aðeins gagnrýna yfir það þegar þeir eru að koma með óskir aukafjárveitingu. Því að ég er nú svolítið hræddur þetta ár því að ég held að tekjur verði ekki smiklu eins og ég gerði ráð fyrir. Þannig að ég veit ekki hvar við ætlum svo í raun að taka þennan pening. Nema hvort við ætlum að hliðra þá eitthvað til innan eignfærðar fjárfestingar. Takk. Takk fyrir þetta, Guðmundur. Marta, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég raunin fagna þessu máli því að bæði ég og ég veit að allavega Palli og Ásrún líka töluðum í vinnslu fjárfestingaráætlun í október-nóvember síðastliðinn eins og Guðmundur minntist á að okkur fyndist að það ætti að vera forgangsatriði að klára þær byggingar sem við værum byrjuð á og að drífa þetta verk af og þetta var hluti af þeirri ástæðu að við sátum hjá, eða ég sat hjá við afgreiðslu fjárfestingaráætlunar. En þannig að ég er sammála Guðmundur að við þurfum að vanda okkur í gerð fjárfestingaráætlana en ég held að það hafi verið nægar forsendur fyrir hendi þá til þess að setja þetta inn á dagskrá núna og myndi styðja það að fjármagn verði veitt á þessu ári í það að klára húsnæði tónlistarskólans. Takk fyrir þetta, Marta. Ég tek undir að ég fór og hitti tónlistarskólastjórann og ég held að það sé tónlistarskólanum og þeim nemendum sem þar stunda nám bara öllum til heilla að það verði hægt að koma þessu húsnæði bara í það horf sem við viljum sjá það í. Ég held að sé heldur ekki gott að það sé að vera að búta niður framkvæmdir, að það sé alltaf verið að gera eitthvað rask. Það er mikið af dýrmætum hljóðfærum sem að skiptir miklu máli að það sé ekki verið að það sé mikið streyma við séum þetta ekki Þannig að ég styð þetta líka. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við reynum að koma tónlistarskólanum okkar í það stand sem að við náttúrulega sáum fyrir að hann yrði. En þetta er náttúrulega fjármagn sem við erum að færa til. Við vorum með þetta síðar í áætlunin okkar. Þannig að og það hefur náttúrulega komið fram hvaðan við erum að taka þetta. Taka þetta handbæru fé. Þannig að
En auðvitað þurfum við að skoða þetta vel og við þurfum að reyna, eins og ég tel að við séum að gera þegar við erum að vinna fjárhagsáætlun og þá reynum við að vanda okkur og við erum nú öll 7 að vinna saman í þessu ásamt bæjarstjóra og sviðsstjórum og öðru starfsfólki. Þannig að ég studdi þetta eftir að við ræddum þetta frekar ítarlega myndi ég segja á bæjarráðsfundi. En orðið er ennþá laust ef að fleiri vilja ræða þennan viðauka. Gjör svo vel Ásrún. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég tek undir það með Mörtu að við komum inn á það í vinnu fjárhagsáætlunar fyrir áramót að við vildum að húsnæði tónlistarskólans væri klárað og ég fór einmitt og hitt hana Ingu Þórðardóttur tónlistarskólastjóra í vikunni og hún talaði einmitt að þar eru þau að nota með góðu móti 3 stofur af 6 og ég held að sé líka bara, hún talar nemendur Kristín María, ég held að sé líka bara fyrir starfsfólki. Það er erfitt að vera með eitthvað svona hangandi yfir sér og við erum nýbúin að samþykkja viðauka upp á 2,5 milljón til að laga hennar fellivegg og við eigum að klára þetta verk. Það er bara ekki spurning. Takk fyrir þetta Ásrún. Gjör svo vel Palli Jói. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég er bara eiginlega sammála okkur öllum, meira að segja Guðmundi Pálssyni. Við erum að reyna að halda okkur við fjárhagsáætlun. En ég má til með bara að svona minna okkur á, við vorum eða meirihlutin var að samþykkja einhverja byggingu upp á 535 milljónir. Og bara reynslan kennir okkur að þetta verði enga 535 milljónir. Við verðum næstu árin að klára þessa byggingu. Allar þær byggingar sem bærinn hefur farið að byggja, hópskóli, tónlistarskólinn og gjáin og við íþróttahúsið. Þetta er endalaust mistök og feilar og eitthvað þarf að bæta. Þannig að svona er þetta bara líka í einkageiranum. Maður byggir bát, maður byggir hús. Þetta tekur alltaf ákveðinn tíma sem að menn sjá bara ekki fyrir. Þannig að ekki er það minna hjá hinu opinbera, það get ég bara sagt ykkur. Þannig að við skulum bara, það er súrt en ég er eins og við töluðum hérna í haust eins og fram hefur komið að klárum það sem við erum með í pípunum áður förum í næsta. Og þess vegna bara þessar 535 milljónir, það kemur ekki óvart og það yrði 700 milljónir. En ég ætla ekki að fullyrða það. En bara svona, höfum það bara bak við eyrað. Takk fyrir þetta. Ef ekki fleiri vilja kveða sér hljóðs þetta mál, þá ætla ég að bera þennan viðauka upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru sammála því að færa þetta fjármagn til og klára tónlistarskólann núna þegar hann fer í frí í sumar, rétt upp hönd. Það er samþykkt með öllum greið. Það er samþykkt samhljóða. Það er samþykkt samhljóða. Þá förum við í mál númer 6 sem er Staðarsund 2-16. Þetta er erindi frá eigundum Staðarsund 2, 4, 6, 8, 10 og 12 og það er verið að óska eftir breytingu á áður samþykktu byggingaáformum við Staðarsund 2 og sömu tölur 4, 6, 10, 12 og 16b. Breytingi felur í sér að viðbyggingi við vesturhlið verði slitin frá húsi og þak viðbyggingar á austurhlið verði hækkað og tengt við mæni núverandi byggingar. Skipulagsnefndin er búin að taka þetta fyrir
og telur að breytingin rúmist innan eldri grenndarkynningar þar sem hagsmunir nágranna skerðist í engu hvað varðar landnotkun, útsýni, skuggavarp eða innsýn og hún leggur til skipulagsnefnd við bæjarstjórn að þetta erindi verði samþykkt. Þetta hins svokallaða langavitleysa, eða ekki? Og í rauninni verið að Það er verið að sko, við erum búin að samþykkja áður grenndarkynningu fyrir þessa sömu lengju sem að var með rýmri byggingarreitum og þeir eru rauninni bara skilin teknikum sem eru með minni byggingarreitum og breytingum á þakki og það er svona í hlutaraseðli að við erum ekki að grenndarkynna minnkun á byggingarreit þannig að við teljum að þetta rúmist innan eldri grenndarkynningar þar sem að þar voru byggingarreiti stærri og það hefur nú þegar verið samþykkt. Þannig að við gerum bara ekki athugasemd og við leggjum til að þetta verði samþykkt. Byggingaráforminu verði samþykkt. Ég ætla að benda á það svo að orð mín verði ekki rangtúlkuð að mér finnst alls ekkert vitlaust við þessa byggingu og svo gangi undir þessu viðnefni. Þetta er bara Það hafi ekki verið lengst að Gerir hún það nokkuð? Er ekki langavitleysa sem það er fyrir ofan, þetta er því svæði? Já, þetta er ný bygging. Já, þetta er hinn byggingin. Þetta er á móti. Já, fyrirgefi. Þannig að við skulum hafa á hreinu. Lengsta húsið í bænum, þannig að við erum komið til það. Já, ég held það. En orðið er laust. Ef einhver vill tjá sig við þessa, Má ég spyrja á sæti? gjör svo vel. Það er talað að viðbygging við Vesturhlíð verði slitið frá húsi. Er það að hún verði áfram til staðar en bara ekki samtengt húsi eða tekin af? Hvað segirðu? Það er örugglega best fyrir að vippa teikningunum bara. Best að útskýra það þannig. Eru þetta samskonar hús og á móti? Vitið þið það? Nei, þetta er ekki móti, þetta er bara langavitleysa. Þau eru slitin í sundur. Þið ekki raunin verið að taka það af. Sko þetta er sem sagt eldra byggingali, þar sem voru búin að samþykkja grenndarkynninguna af og þau sjáu þá byggingareitina sem eru hér og þeir hafa sem sagt verið þessi byggingareitur er þessi dett út og þessi byggingareitur minnkar og þessi viðbygging er þá sett hér. Vitið, er þetta ekki húsin sem ég var að tala sem eru til staðar nú þegar? Jú. Þannig að fyrirgeðu, ég var þá... Já, ég hélt það nefnilega, svo var ég bara leiðrétt með það, en þetta er sem sagt þessi langa bygging. Já, ég get nú ekki alveg svaraði af hverju talaði um að hún sé slitin frá, þegar hún er alltaf ennþá við bygginguna í rauninni, sko. Svarar þetta einhverju? Já, mér finnst bara að þetta er ekki alveg nógu skýrt eins og liggur fyrir fundinni hjá okkur. Hvað finnst þér óskýrt? Það er svona slitið frá, veist. Það er viðbygging við nyrsta húsið eða ekki? Að vestanverðu? Sko, já, það er bara ekki gengið, það er ekki gengið þá inn hér, sko. Þetta er, ég veit ekki af hverju þetta er orðað svona, hún sé slitin frá. Viðbyggingin er vissulega við mannverkið, sko. Annars verður þetta bara ný bygging, Já, ekki viðbygging. nákvæmlega. Með nýju matsluta og öðru. Já, Þannig að, bara vel aðtöða hefur, orðalagið er kannski, má breyta því. já, það væri leið. Ekkert við þarf að aðtöða teikningarnar. Ok, fleiri sem vilja spyrja eða taka til máls, áður en að við afgreiðum þetta. Ef ekki, að þá byrjaði upp í fundin hvort og þau séu sammála því að taka undir álit skipulagsnefndar að þetta erindi verið samþykkt, þeir sem eru sammála því réttu pönt, það er samþykkt samhliða. Og þá er það umsókn lóð, mál 7, Staðarsund 3, Háhásmíði eða Helgi Sæmundsson fyrir hönd Háhásmíði, hann sækir lóðina Staðarsund 3 til að byggja iðnaðarhúsnæði. Skipulagsnefnd, hún hefur tekið þetta fyrir og leggur til að þessi úthlutun verið samþykkt. Einhverja spurningar eða eitthvað sem vill ræða þessa úthlutun? Ef ekki, þá ætla ég að bera það upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru sammála þessari lóðaúthlutun réttu pönt, það er samþykkt samhliða.
Og þá erum við komin í 8. mál sem eru breytingar á skipulagi. Þetta erindi er frá fasteignafélaginu Steinum sem eru með gistiheimili niður í Gamlabæ. Í erindinu þá er þeir að óska eftir breytingu á deiliskipulagi þannig að hægt verði að reka gistiheimili á Steinum. Á umræddri lóð hefur verið rekið gistiheimili í þó nokkurn tíma. Skipulagsnefnd hún leggur til við okkur að erindi verði samþykkt og gerð verði óveruleg breyting á þessu skipulagi, deiliskipulagi, samkvæmt 2. málsgrein 43. grein skipulagslaga frá árinu 2010 og að þetta verði grenndarkynnt fyrir eigundum Akurs sem er þarna við hlið ská bakvið. Er það ekki rétt skilið að þetta er í rauninni ekki skilgreint í deiliskipulagi sem gistiheimilis? Já, í deiliskipulaginu er talað heimagistingu. Já. En núna síðastliðin áramót þá tóku í gagnið ný lög sem að gera það verkum að það er búið að skipta þessu þá í tvennt. Annaðhvort ertu með heimagistingu, þá erum við að tala 90 daga regluna, þá máttu leigja út herbergið eða húsið þitt í 90 ári og þéna þá ekki meira en 2 milljónir. Það er þá einn möguleikinn eða þá að vera bara með gistiheimili í rekstri. Það er þess vegna sem við þurfum að breyta deiliskipulagi. Með tilkomu þessara nýju laga þá er eiginlega dett út þessi rekstur með heimagistingu. Þá er rauninni bara áran orðin það takmarkaður að rekur ekki fyrirtæki á þessum 2 milljónum. Hvað segir þú, Hjalli? Vildur spyrja okkur? Nei, En orðið er laust, gjör svo vel, Palíður. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég langar svona bara að spyrja sko út í svona fordæmið og þar sem þetta er nú búið að vera, það sem er líkt og miðbæjarskipulagið er búið að eyða miklu peningum í þetta skipulag gamla bæjarins. Hvort við séum kannski að hefja einhverja vegferð þarna að þarna verði bara gistiheimili og hótel jafnvel, hvað? Rúmast þetta svona inn í gamla bænum okkar? Það má vel vera, ég er ekki að segja að ég sé á móti þessu. Ég er svona, það er bara svona eftir umræðuna hérna núna í hópnum, þá rifjast upp þetta skipulag og varnaðarorð Sturlu Böðvarssonar hérna á íbúafundi skipulag gamla bæjarins að við skildum vera vel á verði. Þannig að hérna mér langar bara svona að velta þessu upp svona til umhugsunar, hvað og spyrja Ármann kannski fordæmi sko, ef við erum byrjuð að leyfa bara rekstur þarna, að hvort að það sé þá hvort að við séum að hefja einhverja vegferð svona sem að kannski verður erfitt að stoppa. Takk fyrir þetta, Páll. Þetta var rætt inn á nefndinni og það er annað erindi svo bara strax í kjölfarið á þessu þar sem er verið að biðja samskonar á sama deiliskipulagssvæði og nefndin var sammála um það að yrði tekið á þessu í endurskoðun aðalskipulags sem við erum í núna að ramma þetta inn, enda hefur Skipulagsstofnun líka þegar að sambærilega breytingar hafa verið gerðar á stærri hótelum í öðrum sveitarfélögum, þá hefur Skipulagsstofnun farið fram á greiningu á bæði þörfinni og hvernig þetta samræmist þá bæjarfélaginu í heild á sem sagt þegar að vera að gera skipulagsbreytingar annars staðar, verið að breyta deiliskipulögum í atvinnuhúsnæði, atvinnureiti og verið að reisa hótel eins og við kannski tekið eftir þá ferðamannaiðnaðurinn að blómstra og Skipulagsstofnun hefur sett svona ákveðna lagt ákveðna varúð við þetta að sveitarfélög ættu að skoða málin svolítið heildstætt hvað varðar heimagistingar og hótel. En Skipulagsnefndin taldi að þessi 2 reitir séu það óverulegir að þetta hafi ekki svona bitastætt mark á heildarmyndina. En fordæmið er þá væntanlega það að kannski þá fleiri getur komið í kjölfarið og óska eftir því að þeirra reitir sé breytt í gistiheimili eða verslunarþjónustu en skipulagsvaldið liggur alfarið hjá sveitarfélaginu
og við hefum ekkert að þurfa að afsaka það ef við ákveðum að nema alltaf með fyrirvara þá grenndakynninguna og þá aðkoma almennings, en fyrst og fremst þá skipulagsvaldið hjá sveitarfélaginu og það á ekki að veita einhverjum öðrum rétt að fá sínu skipulagi breyttu ef að þessi fær það. Við horfum til þess að þarna hefur verið rekið gistiheimili í þónokkurn tíma og að það hafi verið gengið bara vel, en þetta alveg rétt með þetta áhyggjur sko, að auðvitað verðum við að skoða þetta í einhverju heildarsamhengi og við gerum það þá í gegnum endurskoðun aðalskipulags. Þar sem að meira segja að koma nýjir reitir í nýju skipulagsreglugerðinni sem heita ferðamannastaðir. Þannig að ég vona að þetta svari spurningunni að þetta var rætt, jú, að við viljum stíga svolítið varlega til jarðar, við viljum ekki fara að dreifa út allan bæ verslun- og þjónustureitum til þess að setja upp gistiheimili og hótel. Einhvern veginn verðum við að marka okkur eitthvað stefnu í þessu og hún kemur þá væntanlega í endurskoðun aðalskipulags. Takk fyrir þetta, Ármann. Mér langar aðeins bara að taka til máls varðandi þetta, af því að við erum alltaf að velta fyrir okkur í ákvörðunartöku hvort við séum að setja fordæmi, og inn í þessa umræðu væri hægt að rifja upp að við tókum náttúrulega að það var tekin ákvörðun hér í bæjarstjórn að leyfa 2 smáhýsi þarna á þessu svæði. Og þá veltum við því fyrir okkur, erum við þá búin að setja fordæmi fyrir því að þarna komi fleiri smáhýsi. Nákvæmlega sama umræður eiga sér stað núna, þannig að ég held að sé bara mjög gott að það bíði verkefni, til dæmis umhverfis- og ferðamálanefndar, að taka þátt í einhvers konar vinnu að skipuleggja það hvernig við sjáum þetta fyrir okkur. Því að það er kannski ótækt, ég veit það ekki, að það sé sífellt verið að biðja breytingu á deiliskipulagi af því að þið langar að opna gistiheimili. En Marta hefur beðið orðið og síðan Guðmundur. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Langar svolítið bara að taka undir orð Palla Jóa, þessar vangaveltur hvar við viljum hafa gistiheimili, hvenær er komið nógu mörg gistiheimili, á hvaða svæði. Þetta er umræða sem hefur oft átt sér stað og við höfum oft talað að við þurfum að marka okkur stefnu, og jú, það er rétt að þetta er búið að vísa þessu í vinnslu aðalskipulags, en ég hef samt sem áður áhyggjur af því að sú vinna eftir að vinnast of hægt til þess að taka á þessu máli sem að gerast akkurat núna og í rauninni búið að vera að gerast síðustu, 3-4 árin síðan Airbnb fór að reiða sér rúmstarfamenn hérna í Grindavík. Og þá fóru þessi spurningar að koma upp. Nú komin þessar nýjar reglur til að takast á við vandamáli við Airbnb og ég held bara að við verðum aðeins svo sein í þessari vinnu. Þess vegna er ótrúlega mikilvægt að við horfum rosalega gagnrýnum augum á þessar fyrirspurnir. Og ég velti þessu mikið fyrir mér þegar við tókum þetta fyrir í skipulagsnefnd. Mín niðurstaða var í raun svo að einmitt þessar 2 umsóknir sem komu þarna og eru liggja fyrir bæjarstjórn í dag, að þetta við frekar mikil umferðarna, þetta ekki inn í þéttri íbúabyggð, þegar við viljum segja. Þetta líka í rauninni aðrar sem eru búin á þessum lóðum og annar á fleiri stöðum innan gamla bæjars að vinna í því að byggja upp hús í gamla bænum sem náttúrulega gríðarlega jákvætt. Varðandi Steina þá þetta líka hús sem maður sér fyrir sér okkur þó að það sé samþykkt gistiheimili núna. Ef að ferðamanniðnaðurinn fellur allt í einu, þá þetta hús að gæti svo orðið íbúðarhúsnæði seinna meir. Þetta ekki 100 herbergja hótelbygging. Þannig að fyrir mitt leyti mun ég styðja þetta sem og hina umsóknir sem við tökum fyrir og eftir, en ég ætla að segja það aftur, við verðum að horfa mjög gagnrýnum á þessar umsóknir sem hafa komið og munu koma á næstu mánuðum, og því að breytingin nýbúin að eiga sér stað og þessar umsóknir munu ekki bíða eftir því að við tökum ákvörðun í vinnslu aðalskipulags. Það bara við erum bara búin að segja þetta svo oft við svo oft búin að tala að verðum að marka okkur stefnu, og nú það bara aðeins svo seint. Takk. Takk fyrir þetta, Marta. Guðmundur, gjör svo vel.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, það er svo sem aldrei á seint að marka sér stefnu. Það er ekki til að breyta deiluskipulaginu úr íbúabyggð í verslun- og þjónustuhúsnæði. Það er verið að heimila í íbúabyggð rekstur heimagistingar á þessari lóð. Við erum með í dag fullt af heimagistingu út alla bæ. Væntanlega aðilum sem eiga eftir að sækja aðilar sem að leigja á Airbnb lengur en 3 mánuði. Og þá er það inn í miðri íbúabyggð og það verður ennþá íbúabyggð. Það verður ekkert þjónusta og verslunarrými. Heldur verður bara heimilt á þeirri lóð að vera með íbúagistingu. Það getur verið heimili og íbúagisting. Í raun ekki. Það mátt ekki hafa lögheimili á gistiheimili. Það getur verið, þetta er inn í íbúabyggð, við erum ekki að breyta deiluskipulaginu í verslunar- og þjónusturými. Þetta er ennþá íbúabyggð. Þessu reynd. Þessi reitur er ekki. Öllum reitum. Það eru reitir í bæjarfélagum okkar sem er að reka heimagistingu og samkvæmt því sem að sviðsstjóri segir, þá er ekki til að breyta því í þjónustu og þjónusturými. Það er svæði, heldur bara að vera það íbúabyggð. Með heimild til að reka heimagistingu á ákveðnum lóðum. Við veitum alveg ef við teljum þetta í 5 húsum sem verður að reka heimagistingu, meira heldur en 3 mánuði á því. En síðan hef ég minnst á það áður í hér ræðustól, hvort við þurfum að takmarka heimagistinguna við fjölda í götu eða hvað sem er. Það getur vel verið að þetta takmarki við það að heimila Airbnb í 3 mánuði eða 90 daga, takmarki fjöldan. Og þá er það bara sjálfsög gott. Þá verður þetta ekki að rísa út allt, með gistingu allt árið. Þannig að þetta verður ennþá íbúabyggð bara með heimagistingu á þessari lóð. Takk. Takk fyrir þetta, Guðmundur. Marta ætlaði að koma og taka til máls og síðan Palli Jói. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, og langar kannski bara beina orðum mínu til Ármanns, þannig að til að vera með á hreinu að svo við alltaf skilja hvað við erum að tala um. Og því að þannig að þú veist kannski hvað er að vísa í máli Guðmundar, að þetta er í rauninni ekki alveg rétt að það kom fram, er það ekki? Út af við erum skýrt að þó að við erum í rauninni að breyta skilgreinum ekki á svæðinu í heild sinni, heldur sannarlega samt á þessum lóðum, þá erum við að heimila með því að samþykkja þetta að heimila rekstur og íbúabyggðin sannarlega þau kring, en þetta er ekki íbúareitur því að þú mátt ekki hafa lögheimili í þessari eign. Þannig að verður bara rekstur gistiheimili, þetta er ekki heimagisting, þetta er ekki íbúagisting, þetta er bara gistiheimili, rekstur á því. Já, ég ætla kannski að skýra þetta aðeins betur svo að þetta misskilist ekki. Það er í núgildandi deiliskipulagi gert ráð fyrir að Víkurbraut 8 og Steinar að þar sé heimagisting. Reitirnir eru íbúabyggð og samkvæmt aðalskipulagi eru þeir blandaðir sem er reynda búið að taka út í nýju lögunum. Hvað það? Þessi breyting snýr að því að breyta bara lóðinni undir Steinar og Víkurbraut 8 á eftir og sú lóð verði þá eftir breytinguna verslun og þjónusta. Þar máttu ekki vera með lögheimilið. Þannig að við erum að tala um, að setja verslun og þjónustu inn í íbúðahverfi. Í gildandi deiliskipulagi eins og það er í dag, þá er þetta íbúabyggð, reiturinn er íbúabyggð, en í texta stendur að heimilt er að reka heimagistingu. Þá voru fyrir áramót, þá voru lögin mun flóknari, það voru 4 flokkar af gistiheimili, heimagistingu í flokki 1, heimagistingu í flokki 2 og 3. Ég ætla ekki að fara að reifa það hér, en málin eru þannig í dag að ef þú ætlar að reka gistiheimili, það er að segja, ef þú ætlar að leigja rýmin oftar en 90 daga á ári eða þéna meira en 2 milljónir, þá þarf það að vera á verslun og þjónustu reit samkvæmt deiliskipulagi. Takk fyrir þetta. Guðmundur, varstu ekki næstur? Varstu ekki að biðja um orðið?
Heyrði, en allavega, mér langaði að bæta við að því að við vorum að tala um Airbnb að þá veit ég til dæmis í garðinum að þá grendarkynna þau ef að það er verið að sækja um leyfi Airbnb. Mér finnst það svolítið sniðugt, ég veit ekki hvernig, en það er leið sem þau fóru og eru mjög ána með. En orðið er laust, gjörðu svo vel Palli Jói. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, það er ekkert verið að tala um neina heimagistingu hérna. Það er verið að tala um gistiheimili. Heimagisting er allt annað. Þannig að sko, bara svo að séu nú allir bæjarfulltrúar með það á hreinu að það er verið að leyfa þá gistiheimili. Það er verið að leyfa rekstur. Heimagisting er þá ef þú farið að leigja út heimili. Þannig við erum að leyfa hérna rekstur á þessum byggingareit, á þessari lóð. Það þarf að fara í grenndarkynningu og þá veltir maður fyrir sér, ok, það kemur, ég velti bara og kannski Ármann beini því kannski til Ármann, sko, þetta fyrir í hérna grenndarkynningu og íbúðin við hliðina. Hann kærir sig ekki að það komið þarna rekstur allt árið við hliðina á sér og kvartar yfir því. Hver er hans réttur? Er þá bara, ber okkur þá bara skylda til þess að hafa erindinu eða segjum, eða hvernig munum við þá tækla það? Og erum við í íbúðabyggð, við erum okkar lóð og á næstu lóð er sótt rekstur og byggingar á hérna rekstur á gistiheimili allt árið. Og það fyrir grenndarkynningu. Kærum við okkur að fá rekstur allt árið í næsta húsi? Ég bara spyr. Það er himinn og haf milli þess, milli heimagistingar, þar sem að menn búa í sínu heimili, á sínu heimili og er að leigja út eitt og eitt herbyggi eða tímabundi með hann að fer í sumarleyfi eða hvort að það er stanslaust traffík þar allt árið. Þannig er þetta svolítið sérstætt, það er aðeins meiri fjarlægð á milli húsa. En samt ekki, það eru komin hús þarna og væntanlega á þetta við alla reitin, þannig að það er þessi smáhýsi líka. Þau eru komin svolítið nálagt á næstu lóð, þannig að hérna, ég svona bara spyr þá og eins og ég sagði Ármann, sko, ef að næsti nágranni kærir sig ekki með það, hvernig ber okkur að bregðast við? Já, þeir sem sagt umsækjandi sækir núna breytingu á deiliskipulagi og við skipulagsnefnd leggur til að hún verði grenndarkynnt. Þá verði þessi íbúðareitur breytt í deiliskipulag og kannski byrjaði að segja að fór smá eitthvað misskilningur milli mín og Guðmundar þarna fram. Ég bara bið Guðmundar afsökunar á því. En svo er þetta grenndarkynnt fyrir Akri og segjum að sá aðili mótmæli því og hann gefur þá einhverjar ástæður fyrir því. Okkur ber að svara með rökum eða hreinlega að verða við athugasemdinni. Það er þá getur verið þannig að þetta sé huglægt mat. Einhver segir bara ef athugasemdin er huglæg þá er það skipulagsnefndin sem metur það. Hún tekur þá ákvörðunina eða leggur til við bæjarstjórn í framhaldið hvert skuli fara. Þannig að það er engin bein lína að þessu. Ef hann segir nei, þá þurfum við ekkert að segja nei. Þá þurfum við ekkert að henda þessu út á borðinu og við getum sagt bara í rauninni jú. Það fer allt eftir hvernig athugasemdin er, á hvaða til hvers hún tekur og hvort við getum svarað henni með einhverju rökum. Og það er þá Skipulagsstofnun sem að leggur mat á það. Í framhaldið þegar við skilum gögnunum til Skipulagsstofnunar með athugasemdunum og þá okkar svörum við þeim athugasemdum. Og þetta er svona, þannig að til þess að svara þessu þá er það Skipulagsnefnd sem leggur mat á athugasemdirnar
og hvernig þeim er svarað. Þannig að skipulagsvaldið er hjá okkur, það er sveitarstjórn og endingu sem tekur ákvörðun. Þannig að þið takið þá hér með ákvörðunina hvort að við eigum að grenndarkynna þetta, það er þá fyrsta skrifið, eða ekki. Þetta er ákvörðunin er í rauninni ykkar. Takk fyrir þetta, Ármann. Áður en að ég hleypi Hjalla upp í pontu þá ætlum ég kannski bara svona að beina til fundarmanna að reyna ef þið geta mögulega kannski stytt mál sitt af því að við erum komin í mál 7 eða 8 af 14 þannig að það er nóg eftir. En gjörðu svo vel, Hjalli. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég deili þessum áhyggjum sem hafa komið hérna fram. En mér finnst nú samt að vera að skoða hvert tilvik fyrir sig. Eins og Steinar eru upplagðir, búin að vera reknir sem gistiheimili, heimagisting eða eitthvað með einni kennitölu frá einhver minni. Nú er þeir eru að elta lögin eru svona og þeir eru að sækja að vera gistiheimili. Að mínu mati eru Steinar bara ágætlega til þess fallnir út af staðsetningu og lengd frá næsta og aðkoma að húsinu. Sama á við næsta mál sem verður tekið hér á eftir, grund. Það er hægt að aka inn á lóðina og ég geri ráð fyrir það séu öðruvísi aðstæður. En ég tek undir með þér, Paljói, að þegar það er komið heimagisting í púra húsagötur, þar sem hús liggja saman eða hlið við hlið, þá hefur þetta veruleg áhrif. Þannig að við skulum svona skoða það út frá því að það þarf að meta. Já, gistiheimilið. Gistiheimilið, já. Að því að út af breytingum á lögum þá þarf að gera þessu hluti. Að hvort við samþykjum það í púra húsabyggð, það er, ég deili því með og við þurfum að skoða það betur. En þessi 2 tilfelli sem við erum að tala þarna, ég sé ekki annað en að það muni bara lyfta gamla bænum upp. Ég sé ekki annað en ég vildi svona bara að þetta kemi fram. Takk fyrir þetta, Hjalli. Ég taki undir með þér, ég held að sé líka bara gott að meta hvert tilvik og ég held að þetta er búið að vera, eða það er reyndar ekki búið að taka grund í notkun eða hvað, er það nokkuð? Nei, en allavega Steinar eru búin að vera í leigu í einhver tíma, þannig að þetta eru svona kannski hús og svæði sem að bjóða kannski upp á smá umferð á þess að verði mikið ónæði af. En er einhver sem að vill taka til máls áður en við göngum til atkvæðagreiðslu hvort við séum tilbúin að breyta deiliskipulagi? Ef ekki, að þá ætla ég að bera það upp við fundinn að þeir sem eru sammála því að samþykkja þetta erindi að gera óverulega breytingu á deiliskipulagi og að þetta verði grenndarkynnt fyrir eigundum Akurs. Ég velti bara einu fyrir mér, Bjarg er þarna rétt hjá. Er það út af einhver nálægðarregla að Akur verði grenndarkynnt fyrir Akri? Nei, sko, það er skipulagsnefnd metur fyrir hverjum á grenndarkynna og það er þá þeirra mat að þetta verði Akur. Já, það er þá eins og með útsýni, innsýni eða fjölgun á umferð eða eitthvað. Okay. Ein spurning á það. Já. Sko, eftir grenndarkynningu, þá þarf þetta búið að vera í bæjarstjórn aftur. Það kemur athugasemd, já. Já, það kemur athugasemd. Lögin heimila það að ef við samþykkjum þetta, þið eru alltaf að samþykkja þetta og auglýsa. Það er ekki bara að vera auglýsa eða grenndarkynna, það er verið að samþykkja til grenndarkynningar. Og ef þeir gera ekki athugasemd þá lögin gera ekki ráð fyrir að þetta þurfa að taka fyrir aftur hér. Þá tekur þetta bara gildi. Bæjarstjórn getur að sjálfsögðu óska ekki. Já. Þeir sem eru sammála því að gera óverulega breytingu á deiliskipulagi þannig að þarna rúmist gistiheimili rétt upp hönd. Þetta er samþykkt samhliða og þá förum við í 2 lóðarumsóknarmál áður en við förum síðan í annað sambærilegt við það sem við vorum að klára. Það er sem sagt umsókn lóð 9. mál, Víkurhóp 30. Þarna er
Grindin að sækja lóð á Víkurhreppi 30 til byggingar fjölbýlishús. Skipulagsnefndin er búin að taka þetta fyrir og leggur til að úthlutunin verði samþykkt. Orðið er laust. Einn spurning. Hvað er gert ráð fyrir þetta séu háar byggingar? Margar hæðir? 23 hæðir. Og það er ekki gerðin skilyrði fjölda íbúa eða slíkt. Deiliskipulagið er frekar opið. Þetta deiliskipulag, það er mjög praktískt en á móti kemur þá er það náttúrulega mjög opið. Er þetta þarna fyrir ofan? Já. Þetta er nyrstu húsin. Þetta er alveg í jaðrinum, það kemur ekkert á baki frá. Nyrstu húsin, alveg, og svo kemur bara suðurstrandavegurinn. Hvað segirðu? Svo kemur bara suðurstrandavegurinn. Já, akkurat. Svo kemur suðurstrandavegurinn. Ok, vil ég ekkur koma í pontu og taka þetta máls? Ef ekki, þá ætla ég að bera það upp við bæjarstjórn, þeir sem eru sammála þessari úthlutun réttu pönt. Hún er samþykkt samhliða og hér er annað algjörlega sambærilegt, lóðin við hliðina. Víkurhóp 32, þar óskar Grindin líka eftir fjölbýlishúsi. Þannig að þetta er eiginlega alveg eins. Ef enginn ætlar að taka til máls undir því og þá ætla ég að bera það undir fundin þeir sem eru sammála þessari úthlutun á lóðinu við hliðina undir fjölbýlishús réttu pönt. Það er samþykkt samhliða líka. Þá erum við komin á breytingu á deiliskipulagi, sambærilegt við það sem við vorum að gera áðan með gistiheimili Steina, nema nú erum við með hús sem er grund, var einu sinni símstöð, er það ekki rétt hjá mér? En erindið er frá Þórkötlu og þar er óskað eftir breytingu á deiliskipulagi þannig að hægt sé að reka gistiheimili. Og skipulagsnefndin hún hefur lagt það til við bæjarstjórn að þetta verði samþykkt og þetta skal grenndarkynna fyrir Víkurbraut 8 og 10. Já, það er eiginlega ekki... Ekki 8. Ég er ekki kynnt fyrir sjálfur. Nei, byrju, hvað er ég Þú ert búin alveg að lesa rétt, ég held að það sé bara hlutvitið þessu. Já, hvaða hús er þetta? Þetta Þetta er náttúrulega Víkurbraut 8 og þeir eru að grenndarkynna fyrir Víkurbraut 10. Þeir samþykkið það, sko. Hvað segir fólkum skipulagsnefndar? Nei, ekki akkur, Já. það er Bjarg. Þess að það er, þá verður frekar Bjarg. Er þetta Það er ekki... sami eigandi. Já, ég gerir ráð fyrir að standa þarna Víkurbraut 10. bara. Já, það er ekki Bjarg eða neitt þarna í kring. Bjarg er undan fyrir aftan, en Ármann kannski... Bjarg er á Bjarg. Já, Ok, en ef við ekki hafa þetta á hreinu samt? jú, Það er betra. allavega standa ekki Víkurbraut 8. Hvað eru mörg, vitið hvað eru mörg gistirými? Á grunn, Já, þarna hef ég nú ekki komið. nei. Það stendur 8 og 10 á núna. Já. En er grund Víkurbraut 8? Já. Ok. Já, þetta er eina villin að þetta allir leið. Já, já, þá getum við alveg haldið áfram með fundin. Já, þetta er eina skekkjumál. Sko það var fyrir 12, Já, Já, það eiga að vera 2 hús þarna. 10, Ok. nei og 5 þykir við. já, 5. það er Sæból Móti. á móti, ská á Sæból, móti. ok. Þá verður þetta bara leiðrétt í Já, fundagerð. það er mjög staðilegt. Og þið eru náttúrulega alltaf bara að taka fyrir tillögu skipulagsnefndar, þannig Já. að ykkur er sjálfsögðu frjált að eiga við hann Já, fínt. og bæta við Og leiðrétta. ykkur þykir svo. Það sést þetta máli. Ok. Þannig að þetta er grenndarkynnt fyrir Sæbóli og Og Víkurbraut 10. Víkurbraut 10. Já. Ok. Þeir sem eru sammála þessari breytingu á deiliskipulagi réttu pönt. Það er samþykkt samhliða. Þá er það 12. mál, þetta er alveg mjagast hjá okkur. 12. mál er fjárfestingastefna Grindavíkurbæjar, samningur fjárvörslu, lagður fram til staðfestingar. Við vorum búin að fara yfir málið í bæjarráði. Þetta snýr að því fjármagni sem að Grindavíkurbæjar geymir í banka. Og það kom beiðni þar frá Íslandsbanka þú leiðréttir með því fyrir rangt með fjárfestingi bankavíxli eða hvað? Þetta er bara innanginn af því. Ok, já. Það var hafnað
útvíkka fjárfestingarstefnuna en Íslandsbanki Já, þetta hérna samningurinn. nýjan samning Já, ok. Já, hann hér til umræðu, ef eitthvað vill koma og ræða samninginn. Það reglulega farið yfir það hvort við séum ekki að gera rétt. Hvernig best að verja peningana. Það ekki slegist orðið, þannig að ég ætla bara að bera þennan samning upp til samþykktar. Þeir sem eru sammála honum, rétt upp hönd. Hann samþykktur samhliða. Þá erum við komin að næst síðasta málinu, áður en við förum í fundargerðir og það mál sem að ég ásamt öðrum bæjarfulltrúa ætlum að víkja undir, þannig að ég ætla að fela varaforseta að taka við fundarstjórn. Hjálmar, gjörðu svo vel. Já, ágætu bæjarfulltrúar undir málinu í 13. lið. Það grunnskóli Grindavíkur, greiðsla samkvæmt kjarasamningi. Okkur barst ályktun að kennarafundi þann 2. febrúar. Í ályktuninni kemur fram að Grindavíkurbær að hafa kennurum fjármuni með því að greiða eingreiðsluna með desemberlaunum þrátt fyrir að orðalagi kjarasamningi sé að hún skuli greiðast 1. janúar 2017. Farið fram á leiðréttingu. Ég undir þessum lið, ég kannski vil fjármálastjórinn kannski aðeins grípa á tölum í þessu eða þess þörf? Bara þarna nú einhver smá misbrestur á hvort að laun voru greidd sem var samið í desember, hvort þau hafa verið greidd 31. desember eða 1. janúar. Jón, gjörðu svo það kannski aðeins gera grein fyrir málinu? Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, eins og Hjálmar kom inn á, þá kom erindi frá kennurum varðandi þetta mál. En í kjarasamningi kennara þá var svohljóðandi grein. Þann 1. janúar 2017 skal greiða hverjum starfsmanni sem var í fullu starfi í desember 2016 sérstaka eingreiðslu að upphæð 204.000 krónur. Upphæðin greiðist hlutfallslega miðað við starfstíma og starfshlutfall í desember 2016. Í lögum um tekjuskatt, sem sagt í 59. grein, laga númer 90 frá 2003, tekið á því hvenær skuli telja, á hvaða tekjutímabil skuli telja tekjur, en það segir í þessari grein, tekjur skal að jafnaði telja til tekna á því ári sem þær verða til, það þegar myndast hefur krafa þeirra vegna á hendur einhverjum, nema óvissa tekjur sé að ræða. Og í þessu tilviki var alveg ljóst, þarna í desember, þegar skrifað var undir samning, að það myndaðist krafa og það var nákvæmlega vitað hverjir áttu þessa kröfu á bæinn og hversu há hún var. Og að auki þá var sem sagt þeir sem áttu rétt á greiðslunni, þeir sem voru á launaskrá 1. desember, ekki einhverjir sem voru á launaskrá 1. janúar. Þannig að þeir sem byrjuðu eftir áramót áttu ekki rétt á þessari greiðslu. Eingöngu þeir sem voru í vinnu fyrir áramót. Þegar þessi óánægja kom upp í byrjun janúar, þá leituðum við til endurskoðenda og fengum þeirra álit á framkvæmdinni og þeirra niðurstaða var að við vorum að gera þetta korrétt, bæði hvað varðar lög og annað. Þannig að það í rauninni stendur að þetta var rétt framkvæmt, en hins vegar það alveg ljóst að það voru þetta skattabreytingar og fyrir áramót voru tekjuskattsþrepin 3, eftir áramót eru þau 2, þannig að miðþrepið í rauninni fellt út, en svo eru líka einhverjar smá prósentubreytingar, þannig að hjá þeim sem voru í skattþrepi 2
fyrir áramót, lenda í skattþrepi 1 eftir áramót, þá er þetta einhverja 2.876 krónur sem þeir fengu minna útborgað fyrir vikið. Og til þess að bæta þeim það upp ef að vilja til þess, þá væri það eingreiðsla á árinu 2017 upp á 4.561 krónu og það myndi gera útborgun upp á 2.876 en skatt upp á 1.685 krónur. Þannig að þetta er í rauninni málið í hnotskurn. Og takk. Já, þakkaði fyrir þetta, Jón. Nú, svo öllum sé ljóst að þarna hefur nú kannski ekki verið þetta mismunandi aðferðir farið að því að greiða þessa fjármuni, en klárlega, og það eru allir bæjarfulltrúar sammála því að það á ekki, ef kennarar hafa fengið þarna á svo auka skatt vegna þessa, og það er samkomulag að leiðrétta það. Það er tillaga að endurgreiða þeim samkvæmt þeirra blað hérna, það eru upplýsingar, að gróflega reiknaði séu það nærri 6.000 krónur á kennara í fullu starfi. Þannig það er tillaga hér að greiða 6.000 krónur tilbaka, leiðrétta vegna þeirra sem hafa fengið skatt á sig vegna mismunandi dagsetningu, þar að segja 31. desember eða 1. janúar. Orðið er laust. Ef það er enginn sem kveður sér ljós, þá bara ber ég þetta, þeir sem eru samþykkir, greiða 6.000 krónur. Það er samhljóða, hjá sitja, augnablik. Það þarf að taka fram með fullt starf og að hlutfalli, þannig að allir fá ekki. Já, ég reyndar tók það fram, hér er verið að tala 6.000 krónur á kennari í fullu starfi, og væntanlega skiptist það niður eftir hlutastarfinu, hvort það er 80-50% og koll. En ég held að með þessu að þá verði þetta leiðrétt og komið í veg fyrir að það sé verið að hafa fólki miða við, þar sé kjarasamning eða útreikning sveitarfélaga sem er mismunandi, hvenær þetta var greitt. En það voru allir samþykkir og tekið fram að þær sitja hjá Kristín María Birgisdóttir og Vikafundi. Þær vikafundi, sitja ekki hjá, klálega, þær vikafundi fyrir þetta mál. Og þá bara köllum við forsetann aftur inn. Vikafundi við afgreiðslu málsins. Það er orðið þetta bara eitthvað við. Jæja, þá er það síðasta mál á dagskrá í útsendum fundi, fulltrúaráð EBI, sem er eigna- og brunabótafélag Íslands, er það ekki, rétt hjá mér. Það er sem sagt verið að skipta fulltrúa þar. Bæjarráð er að leggja til við bæjarstjórn að bæjarstjóri verði aðalfulltrúi og sviðsstjóri fjármála og stjórnsýslusviðs Jón Þórisson til vara. Eitthvað sem vill tjá sig undir því? Þeir sem eru sammála þessari tillögu rétt upp hönd. Hún er samþykkt samhljóða. Og þá erum við komin að lið sem er umræðum fundagerðir sem er ekki útsendur í dagskrá. Þannig að við ljúkum henni hér með.